Bon tardi, bon tardi fans di Deporte Duro. Danki pa den sintonia di Mina 24.7 Bos di Boneiru. Aweta ki dia? Aweta djabierne, dia internashonal di bula for 28 di mei di aña 2021. Falta tres dia mas pa mei tambe yama yo. Ayo, ayo, ayo. Uhum. Awel. Mas ku klaro ku nos tin un kantidat di informashon deportivo pa bo, tantu riba tereno lokal ku riba internashonal. Mi por kuminsá bisa bo ku práktikamente, práktikamente e tereno di ATC ta kla. Ya, e tereno ku nan mester a pone di Casalon ta kla práktikamente mas ku klaro. Mas deporte bina 24.7 Zinedine Zidane a entregá su retiro na Real Madrid. Telon a kai nan di, telon a kai. Zinedine Zidane ta yama yo mas ku klaro. Ora tur hende a kere ku Koeman ta kla, Koemannan ta kla. Tin un reunion ainda pendiente pa wak si Koeman ta keda Barcelona si of no. Mas ku klaro, Jonathan Schoop ku su di kuater home run ayera. Tremendo e kurason Jonathan Schoop. Mas ku klaro, aya bandanan Kenley Jansen ta keda ku bon temporada ku un ERA di un punto 31. Hesus sea! Tin chèns ku Copa America por move tambe pa Merka, segun nan ta informá. Tin chèns, mi bisa ke ta move. Tin chèns ku Copa America por wòrdu di hunga na Merka. Kisas si, kisas no. Korekto. Kisas si, kisas no. Tu, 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 tu. Ya bo sa. I tambe tin reunion dia 29, mañan ku Dios ke yama pa FFB. Ya, reunion mañan ku Dios ke yama pa FFB. Di mitnar i dies di mainta pa diesunor. Mendi tin puntonan di agenda tambe riba e topiko di e reunion mas ku klaro. Tur esaki muchu mas den Propaganda Kampion Deporte mi 94.7. Sinta duru Feliciano! Sinta stret Poti! Cristobal. No bal. Cas bal. Beter bal. Ay, para ke Emerenciana. Pasobra awe tantu deporte lokal i deporte internashonal nos no maña pitin pam pum! Balam! Nos seshon di deporte, bon apetito bai kome ora aki, bon provecho pa bo kabi kome kaba mas ku klaro pa tur esnan ku ta spera ke plan salud un bon nutrishon i si bo hasi papia bai bo lo bin tur kos bon awe bo fecha natal. Awe ku ta 28 di mei kaba nos ta yegando mitar di aña. Ora ku nos habri djaluna awor nos ta na 31 ya luna kaba ban kobra problema ta ora ta yega. Anto obra e ora nos ta bai den di seis di luna ke men nos ta bai den luna di yüni. Ya bo sa ke men di kon liye aña aki tambe ta pasando mas ku klaro. Bon, nos a lora mainta un rato ba na e tereno di Atletico Tera Kora, ablif, Feliciano? Bo tin un beki. Nos a lora ba na e veld di Atletico Tera Kora y nos por a mira con e hekinan a keda pone practicamente tur cos ta cla ya pa locual ta trata e parti di e trecemento di yerba artificial na e veld aki. Nos a mira tambe cu e hekinan a wordo pone. Nos a mira tambe e parti patras di e golnan tambe, e netnan tambe wòrdu pone pa e bala por suta den dje ora ku e sea ta den e ta e ta e ta pafó di gol mekamente e ta dal den e net aki parti patras di e palonan di gol i mester bisa ku un bon trabou un bon trabou sin lugar a duda dje aleu mira un trabou ekselente di parti esunnan ku a trese e yerba artifisial esunnan ku a hasi infrastruktura tambe. di e e parti ei i praktikamente tur kos ta kla ya ah ok bo por wak riba nos sistema bif si mi ta papia nos por papia riba dje un rato si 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 ayer nos a hasi un remarke ya riba den nos deporte 94.7 Bos di Boneiru. Riba e pionnan ku tin diferente parti den e sentro di siudat i sigur riba e malekon ku ta hopi di nan ta den situashon deplorabel. Ya i awe mi amigu Dan Pascua, Pascual Rosario a mustra mi kon nan ta bezig ta renobando i kitando e pionnan ku no ta bon poniendo nobo. i fèrf esakinan. Nos ta gradisí inmensamente ya ku asina nos a dal un gritu ku hey, e kona aki mester atenshon mesora. Esei ta nèt bo ta mira tubunan den laman ei, einan bo ta mira presisamente ora bo ta yegando e Karls. Sí, bo ta mira tubunan den laman einanan. Sí, e tubunan ei. Ora bo ta yegando einanan, einanan nan ta drechando einanan. Ya? Ok, ke men di, Shownan. Nos mester bisa hendenan si ku awor saka potret, saka ku ne telefon drumí. Drumí, ok, saka ku e telefon drumí. Kompleto e ora ei. Ok, i ora ei un danki tòg pa a skucha nos i drechando e bionnan na diferente parti di sentro di siudat. Mas tur kla ta nachi bista tambe pa e turista awor ku nos tin buelonan ta kuminsá bèk for di Merka. Ke mende e ta nachi bista ora ku barki turista tambe bini e nan ta mira un bista ku hey e siudat aki ta organisá. Ya. Bon. Nos ta kla kesei? Nos ta kla kesei, korekto. Bon, manera mi ta bisa bo ante e ora ei. E veld di ATC no falta muchu pa keda kla kompletamente. Ke men di praktikamente si ta tin kosnan ku tin ku hasi na e veld ei ta kosnan masha chikitu mes. E veld ta kla. Sigur lo no a haña por ta e parti di finansiamentu pa e parti di e e e parti pafó di e veld kaminda keda traha un baan pa hende por kana tardi rònt di e veld. No riba e veld, nan por cana tardi. Kisas den futuro, kisas por por haña fondonan pa hacié. Y mester bisa cu mañan cu Dios ke tin un bon dut. Ya, tin un bon dut mañan cu Dios ke na e veld di Atletico Tera Cora. Ya, bo tambe por participa. Ya, bo ta tuma contacto hunto cu Aaron of Carol. Ya, y nan ta nan ta warda bo pa mañan cu Dios ke e bon dut cu ta tuma lugar Na e vèlt di Atlétiko Tera Kòrá ta kambia plachinan di e overdekte ku nan tin ku ta putrí, nan tin plachi otro pa pega pa nan pa pega. Ta chapi un ratu, ta hasi algun mantenshon aki aya, sigur sigur pa loke tin kaba na e tereno. I mañan ku Dios ke bo tambe por duna un tremendo man na e fasilidat deportivo aki di Atlétiko Tera Kòrá. Ta un bon kousa ya. No pensa ku ey, ay no, nan ta paga, nan ta kiko, no. No ta tur kos ta pagamentu den bida. No lubida mañan ku Dios ke por ta bo tin bo yu, bo tin nietu, e ta lanta, anto tin un fasilidat deportivo, e ta lanta kisas den e bario Tierra Kòrá, den e bario Nikiboko, den e bario nobo di Nieuw Amsterdam, anto bra tin un fasilidat deportivo kaminda ku e por ya bai i asina. Disfrutá di di fasilidatnan deportivo nèchi ku nos tin aki na Boneiru. Por sierto ku un hende hopi yegá na mi a bisa mi ku e ta chèk un ke otro i e ta subi ku su drone, ya, tin ku pidi pèrmit si, pa subi ku su drone pa asina e por filma e vèlt di ariba tambe kon e vèlt ta keda awor ke ta praktikamente kla mas ku klaro. Ya e nos ta pendiente pa locual ta trata e parti di e drone cu tin cu subi y firma e veld di parti djariba. Tremendo. Nan por mande pa nos. Si, nan por mande pa nos tambe, correcto. Y bo tin un bista ora di e veld ariba tambe, un shot djariba di drone cu ta firma diferente angulonan di e veld. Ok. Por cierto cu mañan, mañan cu ta djasabra, tin un reunion yama door di e Federacion di Futbol Boneriano. Tin un karta ku a sali ta bisa bon dia na representantenan di timnan. Manera boso sa, FFB ta yama den luna di febrüari su reunion general. E aña aki esei no tabata posibel. Dia bintinuebe di mei FFB ta yama e reunion general aki na Captain's Dons, ya, Habitat Conference Room, Aquarius. Tambe FFB a risibí un petishon di dos ekipo pa yama un reunion ekstraordinario, segun nan ta informá. Nan ta bisa ku FFB a skohe pa kombiná e dos reunionnan aki riba bintinuebe di mei, esta mañan ku Dios ke. E reunion ku e dos timnan a yama lo ta bintinuebe di mei 2021 pa mitar di nuebe te ku mitar di dies. Den anekso tin e karta ku e dos timnan a manda pa yama e reunion. Tin algun punto di agenda ku ta forma parti. di e reunion general, pues lo trata esakinan den e reunion general. Reunion general lo ta bintinuebe di mei, mitari dies pa djesunor. E puntonan di agenda lo ta den e anekso. En konekshon ku reglanan di Covid, nos kier pidi pa kada ekipo manda un representante i tambe pa bini ku mondkapje. No ta konta ku òf nos ta konta ku boso presensia. Ludwig Luti Balentin, presidente di Federashon di Futbòl Boneriano, a manda e karta aki pa lokual ta trata sigur e reunion general ku ta bai tin mas ku klaro. Reunion general tòg ku bo ta bisa mi ora mi sa por ta mi ta wak e robes ya bo den un sala bo ta pidi kada tim pa manda un representante so ya si nos mira e suavisashon di medidanan di ayera anto un mester mondkapje anto Un representante, bo por bin mas ku un representante tambe. So bo no no laga nos ta nos ta no mi ta pasa laga nos skucha e oyente promé, despues mi ta duna un splikashon dikon bo por bini mas ku un representante i bo ni mester mondkapje. Oyente bon tarde den aire. Hallo. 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 Hallo, si. Hallo. Si, bo den aire, si papia tuma. Hallo, Walky Feliciano y tambe e bon fanaticonan di deporte. Walky, for di siman pasa bo a bisa cu lo bo yama e presidente di Real Rincon y tambe Luti Balentin pa nan por duna cuenta y razon kico a pasa na San Domingo. Segun mi, Walky, hasta tabata tin un protesta. kontra e ekipo di San Domingo. Korekto. Anto obra wòrdi ami komo un bon deportista i ku bo sa bon semper mi ta reklamá meskos ku bo ta reklamá. Mi no a skucha ni Luti Balentén ni Calucho met Calucho. Bo komo ne? Korekto. Anto bra, kiko ta pasa? Mi ke sa, pasobra por ta ku e nan a pidi, nan a manda un kaso aden di protesta di San Domingo ku a hunga ku seis hungador. Si ku mi ta robes wòrdi, mi ta pidi bo yuda mi. Sí, Paso seis. esei mi a skucha na radio ku, bon, Calucho a papia esei. Sí, Caluco Puriey. Puriey, korekto. Anto kiko ta pasa? Mi ntende, nos no ntende nada mas. Sí, ke protesta prospera si of no? Sí, korekto. I si ku e protesta ta legal, anto segun ami ku nan lo mester bolbe un gewega di nobo. No, no, no. E mal ku No? e, no, no, no. E mal ku e ekipo ku a sali na prome lugá, nos no por yega e kantidat di punto pa nos por a kontinuá den e torneo. Bo mester sali na prome lugá pa bo kontinuá. I presisamente ta ekipo ku a gana nos kuater pa nada, ta nan tabata na prome lugá i nos no por yega na prome lugá mas nos a pèrdè kontra nan kuater nada. Ta prome wega ku nos hunga. Ta prome wega ku nos hunga. Kontra Puerto Rico. Mi a komprendé, ya, ya. Ya. No úniko kos ku por a pasa ta si a gana e protesta, nos lo a gana e wega tres pa nada. Ya. Nos no no lo lo a kita ku nos a pèrdè wega dies pa nada. Pero ta esei ta e úniko kos ku por kambia den e parti ei. I tambe kon ku mi mir'é tambe, ya, ta un wega internashonal. Korekto. Anto mi mi sinti ku Calucho Puriey por a presentá ni Luti Balentin pa nan por a duna kuenta i rason. Esei mi ta na bo shen por shen di rason. Ora nos tabata bai, nos, mi ta bisa nos, tabata Boneiru, nan a representá Real Rincon, a duna kuenta di rason, òf a a bin radio a publi hasi publisidat. Mi ta kere si nos a pèrdè dies pa nada, nos a pèrdè binti pa nada mes, ora bo bini bèk ta bon pa bo duna un update kon kos a bai. Bo ta komprende? Korekto. Si, si, si. Bo tin, mi ta da bo shen por shento rason einan. No, pasobra mi ta ki, nos ta importa nos ku a pèrdè dies nada ni binti nada. Korekto. Lokual si ku ta entre nos ke sa. Kiko a pasa? Papia ku nos. No yega asina ki keda ketu, mi keda sin mi bisa nada. Korekto. Bo komprende? I di dos tambe wòrdu mi ta sigui riba e e pensamentu ku otro bia ku tin un wega asina, mihó nos prepará bon. So mi sa sigur sigur ku Real no tabata bon prepará. I tambe tabata tin tur e oportunidat wòrdi ku nan por a bisa ku pa motibu di Covid nos no por presentá. Bo komprendé? Awor no por bai pa Buena Bida asina ki bai pèrdè dies nada òf kuater nada. Pasobra Real ta un ekipo ku por a duna un mion bataya. Anyhow wòrdi, danki ku bo permití mi drenta den bo programa. Mi ke tende algu si. Si, si. Un, bon, esei ta un nota kon ku bai bini ku nos lo chèk ku nos por haña un di e representantenan, tantu di Real Rincon i e presidente di e Federashon di Futbòl Boneriano. Ya, pa nos por tende kon a bai despues ku nan a regresá bèk for di eksterior. I un kos mi ke bisa Ibi sigur ta ku kòrda lora na vèlt ya ta esei. Ta un vèlt ku a keda sumamente bon, ya. Bari tera kòrá Boneiru kompleto orguyoso di un vèlt nèchi drechá di pa un aweki bala riba dje i mester bisa ku kere mi rumannan e vèlt ta tremendamente bon asta hendenan ku no tin niks te maka ku futbòl ta pasa slow e outo keda para keda mira keda mira ya foral anochi ora lusnan ta sendé tambe vèlt ta keda tremendamente bon den e parti ei sigur sigur. Mi nos a bisa tambe ta ku e reunion general, laga nos ta kla rumannan, si bo pasa kanti awe no rumannan, bo mira kon restaurantnan ta yena ku hende. Ora bo bisa un metro i mei, no tin distansha di un metro i mei no. Un mesa ku kuater hende sinta den dje no tin distansha di un metro i mei, ya. Anto bra, laga nos ta kla, si bo ta tene reunion, Bo ta bisa pa motibu di covid mester bin mondkapje, mester bin un hende so. E restaurant ta kon anda drai. Full kapasidat. Ya. Lata lata. Ta papia, mi ta papia di unu. Fuera bo kuminsá kore kanti laman kaminda ku tin e botonan mará na e waf. Ya, botonan mará nan yate. Bo ta pasa di nan, bo ta haña un di nan. Bo ta kue esun. Kanti laman, pa taña dos. Bo ta ku esun dilanti plas di piská, esei ta tin kamí pone hende. Ya. Anto bo ke bisa mi ku un hende so por bai reunion? No. Por bai mas hende reunion. Mondkapje ni mester. No tin mester. Ya. Asta tin logá awor aki, praktikamente tin un bòrchi di mondkapje nan kit'é. Nan kit'é. Ya. Pasobra nos kasonan ta masha hopi tiki. Awor, ok, suavisashon di medidanan anterior ei, nos wak ku reunion ta bai mañan ku Dios ke den e parti di FFB. Mas ku kla, loke Dios laga nos por yega na un entendimiento pasobra aki aya tin ekiponan ku no ta masha friendly pa sigui ku e kampionato aktual. Nos ta kla i raspá, ya. FFB. Su tarea ta pa organisá kampionato. Si nos a bisa esh million bia kaba. Ya. Anto bra nan mester organisá kampionato. Te esei ta nan ta nan target. I ban wak sigur sigur ku nan ta pone ku ya nos kampionato ta sigui òf e kampionato ta para ta kuminsá ku un kampionato nobo. Te esei ta e kosnan. Refinan mi sa konta ku refinan. Pasobra refri tambe ta sumamente importante pa un campeonato nobo. Bia pasa mi a comprende cu refri nan a lanta bay. Mi sa cu Ibi Panchita cu ta esun cu ta representa of na cabes di refrinan cu ta sali na refrinan cu el haña stoel bek pa e sinta of e mi a busca stoel pa bin sinta bek. Un cos si ruman. Wak bienestar general di deporte. Cu lantamento bay bo no ta yuda cu nada. Wak interes general di deporte. Esei nos tin wak den momentonan aki. Bon, spera ku e reunion ta kana bon mañan ku Dios ke. Federashon e reunion di e Federashon di Futbòl Boneriano. Mientras tanto Kurasolinganan ta keda marka pouta. Jonathan Schoop ku su di kuater homerun ayera. Tremendo e Kurasolinga aki Jonathan Schoop ku ta hunga pa ekipo di Detroit Tigers. I esun ku ta sobresalí aun mas ta Kenley Jansen ku su bon temporada ku un ERA di un punto 31. Mes mes ruman. Mes mes. Ya. Huh. Djesun wega salbá kaba. Kenley Jansen tin. Ya. I e su record ta di sero perdí. Ya. Un perdí, sorry. Un perdí. Ke men di djesun wega salbá un perdí. Tremendo e number 74, ya, KJ 74 di Kòrsou pa ekipo di Dodgers di Los Angeles. Mas ku klaro. Bon, ban spera ku Kenley ta sigui asina aki. Sigur sigur riba e trend ke ta i mester bisa ku ya. Tremendo actuacion di Corazon Leñonan den beisbol di Grandes Liga. Ozzie Albies cu di diestres di diestres doblete y nuebe homerun di temporada. Oziano Albies ta hungando bon pa ekipo di Bravos di Atlanta y e tin un promedio di dos 33 defendiendo bon na segunda base. Albies den 180 turno den cual el a conecta 42 hit. Bon pa un promedio di dos 33 di averahe. Di e 42 hitnan aki, tres tabata triple, diestres tabata doblete i nuebe home run konektá. El a empuhá 26 kareda pa e ekipo di Atlanta Braves. El a risibí diesshete base por bola i a poncha na 30 bia den. E temporada aki e Ozzie Albies tin tres base robá den tres intento, ke men di perfecto den robamento di base di tres tres. Tres intento, tres robo di base pa Ozzie Albies. Ya, tin un tremendo temporada e hungador aki di Bravos di Atlanta. Ekipo di Bravos no tabatin wega ayera. Ke men di ayera ta un di deskanso pa ekipo di Bravos di Atlanta, Atlanta Braves. Pendiente pa mas, Zinedine Zidane a entrega retiro na Real Madrid, telon a kai. Ke men Zinedine Zidane a bai for di ekipo di Real Madrid. Bon, kon ku bai kon ku bini, un di e DTnan ku a sabi di momentonan di gloria. P'ekipo di Real Madrid, pero bo mesa ta hopi bai fe Real Madrid den un forma straño. No ku mi ke papia malo di e team, pero un dado momento bo ta mira ku manera un Florentino Perez, un dado momento bo ta mira ku ya, mi sa ku e no ta balora hendenan. Pero al be al, un Zinedine Zidane ku un ekipo bastante lekshoná den e temporada ku a kabi pasa. Hopi lekshon, hopi hungadó tambe ku praktikamente bo no por a usa i ya, el a yega leu ku e ekipo di Real Madrid mas ku klaro. Bon, mientras tanto fichahenan a keda kore na Madrid, na Madrid no, na Barcelona, Eric Garcia, Wijnaldum y Kun Aguero ta esunnan ku a yega pa hunga pa ekipo di Barcelona ku un prijs abou tambe por cierto, un prijs abou, no mester a paga ni transferencia pasobra nan por a sali for nan ekipo pasobra nan contract ta vence y awor aki ta Memphis Depay nan ta warda pa caba. Leicester City. I mas ku klaro tambe e hungador ku ta Memphis Depay tambe hungando den ekiponan franses segun mi. Al ben al kos ta mustra interesante pa lokual ta trata futebole mas ku klaro. Mañan ku Dios ke ai mañana tres or di atardi e bala riba e teritorio di ekipo di Manchester City tokando buskando riba nan propio teritorio nan ta haña bala riba banda robes. Moviendo e bala di un skina pa otro, ekipo di Chelsea defendiendo, rechaso di defensa di ekipo di Chelsea, nan ta pone e bala abou bunita kinan, oye, Kanté, Kanté ta sigui kanta, i e ta saka un, e ta saka dos, saka tres, e ta pasa bala dilanti kinan, buskando bon pase kinan, drentando area penal, tiru, i e portero ta saka e bala, ay, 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 mama! Ay, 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 mañan ku Dios ke e gran final na Portugal. Ya. Na Na ta Portugal. Lisboa? Lisboa segun mi, Lisboa. Ya, e gran final di Champions League. Un boost sigur pa Portugal. Ya, sa ta lata lata. Porto lo ma canta no. Porto, Porto, Porto. Esta noite toda tua. Lisboa, da ciudad? Lisboa? Lisboa, velha cidade. A mi sa ki bakan tambe. Cheia de encanto e beleza. Pero Lisboa, einan e final dongo. E wel, mañan Dios ke tres or di atardi, ku ta diferente na nos aki na nos horario, klaro. Ya. Mester bisa noche be ke lo ta. Mester bisa ku lo no tin kamin ponende. No tin niun veneta ta bai mas den e stadion enanan. Pasobra ku Sheik so a paga 6000 ticket pa hendenan sali fei Inglatera paga 6000 ticket pa bai wak e wega su ekipo hunga, Manchester City. Ya. Ora bo ta Sheik, ta Sheik bo ta. Well, anto bra al by al e gran final di Chelsea kontra Manchester City mañan ku Dios ke Pep Guardiola. Ta un di esunnan sigur ku nan lo bisa ku ya Pep Guardiola momento di gloria pa su ekipo Manchester City i Chelsea tambe kere mi momento di gloria pa ekipo di Chelsea mas ku klaro dos ekiponan ingles aki. Alipio Gulu ta na liña. Bon tardi señor Alipio Gulu. Bon tardi. Bon tardi. Bon. Bon weekend. Igualmente. Bon weekend pa bo y Feliciano. Danki, danki. Wati, wati mi a tende bo papia ora eh. Si. En berdad mañan cu Dios ke tin reunion y tin dos reunion. Ok. Uno camina tanto Estrella a pidi anto cu Juventus. Ok, e prome reunion over di kiko nan a pidi e reunion? Of cualkier nan a yama? Dos ekipo a yama reunion, a pidi e reunion? Si, en berdad dos ekipo a pidi e reunion. E prome reunion a bay over Trankilo, no stay, no stay. Trankilo, no ansha bida. No ansha bida. Muchacho, awor mi bisa muchacho me kore mi brod. Aha. Padu kabai. Ah, esei ta Elias. Elias Bernabela, korekto. Sa, e prome reunion lo tabata lo apertura, partisipashon, aprobashon di notula shete januari 2021, aprobashon notula diesinku februari 2021, aprobashon di komersio kompetisi zaka di Danuska de Palm, esei pa bai kompletá huntu ku Mariana. Anto e jaarlijks algemene leden ledenvergadering artikel diesdos statuten. Seis ta kampeonato 2021 kampeonato 2021 2022 turno liber i klausura. Anto automaticamente e kaart di nos mafia dia dies di mei pero e no bai dor anto nan ta bai kombina esei mañan ku Dios ke pero den e E no tin den e agenda aki lo tin algun punto lo tin bai kai afó, pasobra eseinan lo bai kai den e di dos reunion pa algemene ledenvergadering ora ei. Ok. Anto si, ora es ai den e bai. Si, mi a yama spesialmente pa mi pidi tur tur ekipo ku lo bai reunion mañan laga nos nos laga nos no wak interes di ekipo. Laga nos wak interes di futbòl en general. Esei nos tin wak mañan djoske fion fion atrobe e reunion di mañan e prome reunion di mañan ta bira meskos e reunion ku nos tabatin ultimo. I aki nos a direktiva a reuni, nos a sinta i mañan djoske nos bai den e punto e agendanan ku tin los lo wak interes general. Di futbòl di Boneiru. Nos no wak e interes di futbòl di kada ekipo ni di Juventus. Nos a wak interes general. Esei ta uno. Anto mi a tende wòrdi tambe papia ora over di hendenan ku lo por bishita e reunion. Korekto. N'e momento aki e na Habitat e lugar ta tuma shen hende. Normalmente, anto bo por tuma mitar. Ta sinkuenta. Ta sinkuenta. Pero o bo no por bai tuma 50 tampoco n'e momento aki, paso ora cu bo bai pone e stoelnan, cu bo bai pone e distancia, en ta en ta yega. Anto ora ora normalmente mi haci informacion, aya nan nan ta tuma nan por tuma te 25 hende. Ok. Pero cu dies team manda cada un hende manda un hende ta dies hende. E directiva di FFB mi sa cuando hende ta consi dje. Ainda nos no yega e candidati si. No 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 pasobra mi ka papia ainda. Ah ok bo. Ora nan por tuma 25 hende anto e ora na ami ta no ami ta haña ora cada segun ami cada ekipo por bai cu dos hende. Correcto. Ta dies ekipo a bira 20. Anto ori a keda na FB, FB tin shete hende, a bira 27. Keme e dosnan verschil no no ta bai hasi hasi nada pasobra tin ekipo ku lo no bini ku dos hende òf tin ekipo ku lo no bini mes. Anto por ta den directiva tampoco por ta tin hende pa pa nan cumpli otro compromiso nan tampoco lo no bay e reunion anto automaticamente bo ta e equiponan por bini cu dos hende maña djos ke esai ami ta wak personalmente. Mi tambe ta wak e mesun cos. Awor mi tin un pregunta pa bo Blochi aki. Hopi ta bisa equiponan cu no ke pa continua cu e campeonato kinanan ta equiponan cu un dado momento nan tin mira Riba un otro hungadornan ku ta hunga den otro ekipo, pasobra si bo para e kampeonato aki, hungadornan ku ta hunga den otro ekipo, e posibilidat ta ku nan por bin ekipo di bo ku ku bo bai hasi un apelashon pa nan por sali for den ekipo bin ekipo ei. I ta presente bisa mayoria hunga mayoria ekipo ku no ke kontinuá ku e kampeonato aktual, nan tin un bista asina ya. Bo bo ta bo ta kompartí e pensamentu o bo ta bisa no e koi mm. Pa ami e punto no ta konta. No ta konta, ok. E no ta konta. Dikon e no ta konta? Pasobra si bo bai òf si bo bai para e kampeonato, ora bo tin bai orza un kos tòg. Un warm up o loke sea. Kon ke sea. Ok. Kon ke sea. Ora ku bo bai orza e warm up ei, ora e momento e kampeonato te kon yega por ta ta den luna di augustus. Ya. Den luna di augustus. Ke mea bo por hasi tur kambio ku ku bo ke. Bo por hasi tur transferensia. Si, bo por hasi tur, tur. Paso ora ta me kola, paso la bisa mane e bo para e kampeonato aki, ora bo ta kuminsá un tornoi. Ok. Awor den e tornoi e e hungadó na na hunga tòg si seka bo ekipo bo no por bai nunka mina, paso bo a inskribí den e ekipo ei. Pero lo sigui ke mesun aplikashon ku bia pasá si bo hunga den un tornoi pa un ekipo bon por kambia. Esei ta keda na vigor, pasobra tornoi ta tornoi, kampionato ta kampionato. Bia pasá bin ke regla ei, si bo hunga den un un torneo hunga den un torneo FFB, mi ke sa 60 aña, bo no por a kambia di e tim. Pero e kos ei ta algu ku ta standaard, e ta keda asina ei. Wòti, ora ora a kumini ekiponan. Na bai eens ku sèrto regelnan asina. Ok. Paso bia pasa den den e reunion Juventus a bai kontra de koe. Paso Ja. kompetisi kompetisi, turnooi a turnooi, esei Korekto. esei no si ni wak. Korekto. Awor awor aki awor laat nos ser sinsero. Mi a komprende tin ekipo ku no ke kuminsá sigui sigui to ku e kampeonato komo nan hungadó no tin no ta den tron run nan no ta bai trin. Ok. Awor nan ke pa kuminsá un tornoi. Awor ora ku bai kuminsá e tornoi bon ta den run bon ta hunga tòg. Sí bo ta hunga tòg sí. Sí. Juventus den momento aki no ta den run pero tòg Tòg nos nos a bor pa bai e e kampeonato. Mi a komprendé. Sè. Anto Ok. ori ori nos tin nos standpunt di di maña nos ke den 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 reunion. Bon. Kalke kos nos a tende kon kos ta bai pa nos por informá e oudiensia di Bos di Boneiru i tambe Boneiru kompleto kon e kos ta sintá pa lokual ta trata un kampeonato nobo òf kontinuashon di e kampeonato aktual. Oke. Mi ta bola suplica na e oh oh ata mi blo na cos na hunto cu wey Sí, sí, sí. Eh, ma tiene lo consumí, consumí na cabo ahí. A ver si no. En dan met bolé así, así un súplica na tur equipo pa pa mañana, pa na wak interes di futbol, no interes di na equipo personal. Palabra Boa caba. tarde. 100%. Dank je, Ok, irmão. pombo, ayo. Ok, sí. Ok, bom, esei tabata brochi ki ku nos por a kombersá huntu kuné. Sí, ai bisa pa tabata ei, no? Anto para nos a interkambiá un rato ku Alipio Gulo. El a bisa wak interes di futbòl, no wak interes di ekipo. Pero bani mañana Dios ke nos spera ku sano huisio ta prevalesé i tambe ku ta wak interes di futbòl mas ku klaro. I hopi bia loke a papia paden, mantené posishon loke a papia paden. Pasobra tin ora no ta nechi ku ora un un posishon a wòrdu papia paden, pero bo no tabata ta di akuerdo, pero bo sali pafó bo ta bisa, ay ambo, atrobe ke men un koikiansa kiko kiko. No. Sea bo ta mantené bo posishon di ta bai ku e mayoria, si bo ta di opi opinion, ok, bai laga e kai, pasobra un dado momento ta mayoria ta disidí. Un te ora ei, òl bai òl, no kana manera ku ya, e kos no bai bon, e kos mester bai tal. Ya, bo ta tin bo opinion, pero ta mayoria disidí, anto pa ora mayoria disidí bo tin ku siña aseptá tambe ora ku mayoria disidí. Mas ku klaru. Ta bibi den kuarto pa, den su nimina 24.7, i esaki rato Norwin Concepcion Willem, awe segun mi ta djabièrnè ta turno liber. Awe si, si, si. Sí. Awe tur hende ta liber. Awe ta liber. Sí, awe bo ta liber pa papia. Papia bai gol. Nia, anto nos ta wak kon ta bai ke turno liber. Ai lo papia awe, no? Nice. Anto ban spera ku awe bo ta hasi uso di bo derecho, derecho, bo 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 libertat ya di ekspresá bo mes den un forma nechi, respetuoso. Sí, ya, na bos di Boneiru, anto bra ta un de poko radionan ku ta laga hende yama drenta. No ofende hende ku kosnan ei. Awe ta turno liber ke mende de hende. Ja, ta papia kos korekto. Korekto. Juist. Ja. Anto reglanan di e radio ta no ta menshoná nòmber di lugánan komersial. No papia palabra malo. No papia palabra malo. No ta menshoná nòmber di otro. Entrante awe nos no ta papia nunka bos di Boneiru mas. Dikon? Estancia komersial. Pero ta su mes. Awor bo ke menshoná bo nòmber mas ta kòrta. Kòrta. So ya no. I nos ta bek den parti final di nos edishon di Deporte Deporte mi 94.7 mas ku klaro. Oye, ta kua esei? Entierro. Buki producí pa Elias. Ah, Elias Bernabela. Ok, sí. Entierro tuma lugar ki dia? Mayan? Mayan ku Dios ke? Entierro. Awe. Awe entierro. Awe entierro di. 50 aña, 50 aña di Vitesse. Vitesse. Ok, tremendo. Bon, tremendo, ya. Un recuerdo bunita, sigur sigur, mas cu claro. Bon, casnan comercial ta na caminda. El Tigre Transport pasan di pie di split acerca El Tigre bo mester ta. El Tigre ta bende bo santo cu piedra cu split baratisimo ruman. Ora bo yega acerca El Tigre ta smaak pa bo cumpra santo piedra cu split. Kere mi. Kere mi ruman. Ora bo mira loke bo ta paga, loke bo ta haña, bo ta bisa no, ta serka El Tigre mester ta. Ya, mi bo bai sùit, mi bo bai nort, mi bo bai pariba, mi bo bai pabou, pero El Tigre, loke mi ta paga, anto loke mi ta haña, ta muchu mas mi ta haña di loke mi ta paga. T'esei ta El Tigre di El Tigre Transport. El Tigre Transport ta brabu brabu den trabou, anto mansu mansu den prijs abou. Saludo pa El Tigre. Carniceria Latino ta carni ta mas dushi, mas sabroso di mundu. Te carnan cu bo ta cume na Carniceria Latino, mas cu claro. Mira aki amo, bo mester sa fin di siman ta yega, bo ke bay laman un ratu, bo ke decha poco, bo mester sa, cos pa bo ches canti laman cune, bo mester sa bo pida carni, pega bo carbon, etcetera. Carniceria ta spice tur pa bo, ta spice nan pa bo, ya bo ribs, bo galiña, bo pork chop, bo keto, bo T-bone steak. Tur e ta spice nan pa bo pa bo bai ku nan kla laman. Karbon bo tin ku pega, laga kandela ba, hisa buta. Pa sho mori mira. Esta biba lekker no. Hahaai. Carniceria Latina ta malkria bo. No lubida riba nan galiña ku nan ribs nan djasabra ta mayan ku Dios ke juicy juicy, liber di vet, liber di hormona. New World Supermarket serka Long Chun Chang Zeng e chines sin zeng antriol pa riba antriol pa bou den stashi trae montaña tur ta kumpra serka Long pasobra Long ta bende bon barata mira ke ora bo yega Long no bo ta mira rèki nan ta bala bala no papia mes tambe di tayer porta i bentana aluminium teisel ku bo serka Long kamara tambe ay hombre tur kos Long ta bende loke bo no mira puntra p'e serka Long Chun Chang Zeng e chines sin zeng. New World Supermarket serka nos amigo Long bo mester ta. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi i tambe Ford bo mester sa modelnan nobo nobo a kabi yega e Ford Raptor, e Hyundai Santa Fe pa bo keda ku fe, e Grand i-dies ku ta kompletamente kambia. No papia mes di e Mitsubishi Eclipse, ai no, ya mi ke mi ke kore den auto nan mi ke kore sea Mitsubishi, Ford, Of Hyundai di Ackerman Auto Supplies y personan cu ta traha den construccion tin flat truck, tin dump truck, tur esaki di marca Hyundai mas cu claro. Y tambe nos tin tambe di JC Herrera cu nan Amstel, cu nan Heineken, cu nan Vitamal, cu nan Malta Amstel, tur esaki nan JC Herrera, JC Herrera ruman. Bo mesa nan ta agente tambe di e juice Ever Fresh. No papia mes tambe di Ponche Bonaire, Zeta di Oro. Tur esakinan ta di JC Herrera na Kaya Amsterdam bo mester ta. JC Herrera. Saludo pa tur esnan ku ta traha na JC Herrera. Napa Auto Parts tur piesa pa tur auto, spark plug, platina condenser, beren, punt, jas. Napa ta keda Napa. Nos ta bai, Napa nos ta bai compadre. Bai cumpra zeta Valvoline pa basha den motor di auto. Valvoline di Napa Auto Parts. E tambe Weima Bonaire cu su verf Valspar. Bo ke verf bo cas, bo ke verf bo negoshi, bo ke verf bo apartamentnan, bo tin un misa, bo ke verf, usa e colornan bibu. Bibu bibu di Weima, Weima, Weima Boneiru, Weima bin pa keda. Nan tin tur tipo di kwashi. Nan tin tambe e tremendo beits ku ta kabòt. I no papia mes tambe di e yabrinan ku nan por traha na Good Lucky. Good Lucky ta situá den edifisio di Weima Boneiru. I tambe nan tin tambe power tools tambe ku ta zaagmachine, boormachine, grinder. Nan tin tambe torobon merikano. Nan tin tambe, no lubida generator marka Firman. Nan tin masha hopi kos. Mira ke mi keda menshoná asina aki kuantu kos wey matin no. Mi ta kaba ni mañan ni pasá mañan bo. Pasa bo mes i komprobá bo mes na wey ma bo mester ta saka osi bo mester ta. Solo pa Oswald Ras, gerente general di Weima Boneiru. Special Security Services, bo mes sa seguridat ta na promé lugá. Bo ta transportá plaka, bo tin bari ora ta transportá. Mira aki ta Special Security Services bo tin ku yama. Pa na bari ora nan keda na mitar kaminda. No, no, no. Anto e plaka tambe en por keda na mitar kaminda ora Special Security Services transportando. Anto no take chance. Bo mes sa hopi bai take chance nan e na mal sirbi. Así ke tremendo, mira ki kompania di security aki, Special Security Services. Bo no ta mira nan ta yena plaka den bankomatiko nan ta hari. Bo no ta mira kon serio nan ta. Hey grandi kon ta? Hey grandi briachi ba gana bo no ta kuminda mas? Anochi ta pa grandi na un snack ei pa luan konta mi yabe. Amo bo sabi ta traha bo pensa mi por kuminda bo sorry despues sabi no bin ku kumindamentu pasobra bo pensa mi wowonan no mi wowonan ta keda asina aki mira aki mira kon radar ya bo sa Special Security Services ku bini der sa kabes nada bo bai robes. Loterias Pavo Real kaminda semper bai bo ta un ganador Loterias Pavo Real ta na bo wega di number tanto di Boneiru komo di Kòrsou ayera. Ayera sali na Boneiru shete ocho na 23 den kabes, 26 23 di dos, 80 40 den bòm. Wega di number Kòrsou a presenta ku seis dos 82 den kabes, 50 sero un. Di dos, 97 tres den bom. Pabien p'esnan k'a gana, p'esnan kon gana, sigui proba suerte na Loteria Spavo Real. No lubida ku Loteria Spavo Real ta swipe awor aki. E ofisina prinsipal na playa, si si, pegá ku Young Bonaire ei, nan ta swipe. Si si, bo ta swipe, si si. Bo ta kuma 30 dòler di number, swipe. Bo ta kuma 50 dòler, 200 dòler di number, swipe. Uhum. Na unda? Na Loteria Spavo, Pavo, Pavo Real ku ta sigui inová. Uhum. E tambe Pump Station Rincon pa bo ten trankil Pump Station Rincon Gasolin, gasoil, bòt di gas chikitu, karchi telefòn, zeta pa motor, tur bo ta haña na Pump Station Rincon. No lubidá ku zeta pa motor nan tin tantu pa motor diesel komo motor gasolin tambe. Tur esaki na Pump Station Rincon. Arelis Gulo bo tei, tira un kor riba mi, ma tene pa dal nan duru. Pompstation Rincon. Multipost Toshiba NV kopia pa kopia tur kopian ta kopia. E kopianan ku ta sali manera original ta di Multipost Toshiba NV. Ba kaba di bakuna, bo ta bon bakuna, baña bo karchi di bakuna, anto ba ora aki bo ta bai hasié chikitu, pasobra bo ta kanda ku un karchi grandi tur kaminda, mira aki manera ta ku apia bo ta. No no no, bo ta hasié chikitu asina aki. Anto bo ta bai Multipost, mira kon ta hasié ku abo aki. Shi pompoloi wak aki. Ta bo karchi ku bo a bakuná aki. Bon bakuná bo ta, pasobra bo tin bo karchi bon chikitu ku bo ta hinka den bo pòrtemonei masha trankil asina aki. Ami tin dos, pasobra nan a skribi mi nòmber malu, anto nan a skribi mi nòmber malu, nan di meneer, mi ta haña dos karchi. Mira, ta bai haña dos. Sí, mi nòmber ta mal skibí. Sòri, ni modo di hasi. Mira, mi nòmber ta Hetwold. Anto e ora ei bo ta karga bo karchi ku bo a traha na Multipost Toshiba NV ku nan a laga plasifiseer pa bo. No lubidá tambe ku Multipost Toshiba NV ta traha visitekaart, nan ta traha tambe banner, flyer, tur esakinan serka ken bo mester ta. Serka nan di Multipost Toshiba NV, mas ku klaro Karel Domacassé na kabes, nada por bai robes! I no lubidá tambe nos hacía tambe di Cas di Música Boneriano, parada quieto, hay una mujer que me tiene enferma, para quieto amo. Ay, bonita, ta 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 coqueta, tam pum pum, decente, busha, coqueta, decente y buena. Tur esakinan ta toke pa bo riba e drumnan. Busha, coqueta, decente y buena. No, para quieto, bo. Sabe, cas di Cas di Musica Boneriano, ei nan bo ta. Y Papa Smurf, Papa Smurf e tremendo pizza nan Roman. Papa Smurf, bo ke come un bon pizza, un pepperoni, bo ke come un pizza tambe bon yena cu carni, bo ke come un pizza tambe di tuna. Esta dushi, anto bo ke Top chikitonan di anas ariba dje masha dushi mes compadre. Papa Smurf shete setenta cuarenta y cuatro dies cuatro nan di smoothie tambe nan di energy drink tambe Papa Smurf ta deliver tambe yama nan shete setenta cuarenta y cuatro dies cuatro Papa Smurf dushi pizza pa bo come. I tambe fábrika di blòki Balentina, blòki pa blòki tur blòki ta blòki. Blòki kuater, blòki seis, blòki ocho ta fábrika di blòki Balentina. Kabesia pa pilar, banki beton, mesi beton, balustrada, fábrika di blòki Balentina. No lubida riba nan sam, puntra p'e sam di fábrika di blòki Balentina. Punta Blanco Chicken Farm pa e mas tierno, mas dushi di mundu te nan ku na Punta Blanco Chicken Farm. Muchi skol na Merka sa ku webunan di wing ta dushi. Pero mas ku klaro si esnan di Punta Blanco Chicken Farm. Buska nan den tur bon tienda, den tur bon supermerkado aki na Boneiru. Hahay, na Dintje bo dei. Bonaire Builders BV. Bo mester sa Bonaire Builders BV ke kasnan ku nan a traha na kamin di bai Nieuw Amsterdam. Mira aki, dia pa dia bario ta krese, e ta krese, e ta sigui krese. Kasnan nechi traha, kasnan bunita di fèrf, kamin di asfalt, tur kos ta na òrdu. Ta esakinan ta Bonaire Builders BV su trabounan, ya. I mas ku klaro tambe ku Herbertje de Jong por traha bo kas pa bo tambe. Klaro ku si, ya. Bonaire Builders BV, 701 63 58 na mi telefòn. I tambe Quitair pa tur heavy equipment, bo ta limpia kurá, bo kurá ta shushi, temporada di orkan ta bin aden, bo no por laga tantu ko bentá den bo kurá asina ei, pasobra bo orkan pasa e kone me por lanta bin dal kibra bo bentana ku kone no. Ante e ora ei laga e nan di Quitair limpia bo Pura e kas limpi limpi pa bo saka tur shushi basha afó ya anto bra por mesa. Nan tin e tremendo ekiponan ku nan por hasi tur esaki pa bo. I no lubida tambe ku Quitear ta bende porta i bentana di aluminium. Porta i bentana di aluminium ta nan speshalidat. Kaminda bo ta mira kuantu modèl di porta i bentana di aluminium bo por, bo por, si, kumpra na Quitear NV pegá ku Tung Fong Star Store. Seka chin chun bo mester ta. I ta un fan store, bo mester sa, bo mester algo personal, bo mester un bon perfume, bo kasá di esnan ke monta wale dushi masha dia, anto bai. Tun fon store bai kumpra un dushi perfume pa bo bisa esnan bo kasa yega tardi fe trabou esnan ki oh dushi yu Jesus bo ta ole dushi mane makai di Jesus bo ta ole dushi bida bo ta ole dushi Jesus bo ta ole dushi bai baña hunta ku tabu para ke tabu es tun olo es tun olo masha dushi bes amo na unda bo ta haya perfume nan aki na tun fon store klaro. Bo ta haña tambe wega edukativo pa bo yu. Bo ta haña mashin di kose. Bo ta haña tur kos pa bo tene bo outo nèchi. Bo ta haña kos pa e yu ku ta bai risibí e dia diestrese. Sí, e yu ku ta bai risibí dia diestrese ei, Lisa tin tur kos pa e mucha ei. Mira kiko ta meskos un prinses òf meskos un prins, ya. Bai na Tung Fong Store, mas sukla na Kaya Korona. Nos strea, bo mester sa Ingrid ku Ruth, ai ai ai. Mi dos amornan, Ingrid ku Ruth. Mi ta kiamo rond Boneiru bo ta haña ofisina number nos trea, dies kantor i number tira rond Boneiru. Mi ta kianto pa bo ora bo yega nos trea, ta nos trea bo yega, lus kòrá sende. No mira Elena? Awèl ya bo sa ku na nos trea bo mester ta bo suerte awe. Slo pa Elia, no Elia so tur esnan lo traha na nos trea, pero Elia bo mester ta duna son mi ta frekuentá mas tantu na Kaya Merenciano, pegá ku Nadia Snackie. Awel einan ora bo drenta no ta Elia t'ei, ya Elia, no Elia y Senia, pero bo Elia, si si si. Anto masha great mes bo ta pasa serka Elia kumprando bo number na nos trea. Y tambe Wilka NV pa tur tipo di beton, beton pa beton, tur beton ta beton, betonnan ku ta mara bini heru ta esnan di Wilka NV. Klenko, blòki, samènt, ay ta tur kos Wilka te amo. Wilka ta para ketu ruman. Hunter Serous ta traha no fei trempan te ora lat di anochi. Pasobra e ke sirbi su pueblo ke tremendo blòkinan ku nan ta traha. Mas ku klaro tambe ku Wilka NV ta traha klenku tambe. I beton ta di papia mes. Kalidat di beton altísimo di Wilka NV. Wilka NV. I mas ku klaro tambe ku Flamingo parti renta pa stuur mesa pa i mesa ten dje vende esta yo bestek grill. Ya bo sa, kalke kos pa risibimentu tambe Flamingo parti renta stay pa bo mester un tent, bo mester un shaving dish, bo mester tayo, bo mester kuchara, bo mester forki, bo mester kuchu, tur esaki hahay Flamingo parti rentals. I tambe kria bon pa tur kuminda pa besta, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro! Flamingo djenti oro no no flamingo djenti oro no patu, gans, powis tur esakinan nan tin kuminda pa nan na Kriabon i otro siman ku Dios ke de tremendo marshe di Kriabon mas ku klaro na kamin di bai Yatubako uhum i tambe nos hendenan di Val Green mi amigo Walter Valverde su karchi aki Val Green mira aki Val Green. E tremendo kompania aki ku ta bende tegels i e ta bende top di granit tambe pa bo laba plato. Tur esakinan serka Walter Valverde. Bo mester ta. I no lubida su numero di telefòn ta shete sero un sero kuater dies tres. I bo tin un grafkelder. Ba kansa di fèrfe tur aña. Kada bes mi sa bo bin fèrfe grafkelder a bira mahos. Laga nan pega tur esaki pa bo di e tremendo tremendo tegesnan ku nan tin òf di marmer ku nan tin. Ya bo sa, nos tin nan di Val Green, Walter Valverde. I tambe nos tin nan tambe di Union Mini Market. Bo mester sa na Kaya Emerenciana nan kaba resibi fruta i berdura fresku. Union Mini Market nan ta warda bo bin buska bo patia, bin buska bo papaya, bin buska bo milon, bin buska tambe bo apelsina, bo mandareina masha dushi mes e e. I bo awakati tambe mas ku klaro. No papia mes di e bakobanan ku nan tin. Tur esaki na Union Mini Market serka Patricia bo mester ta. I tambe nos tin nan di Constant BV, e wc-nan efisiente, e wc-nan ku ta gasta tiki awa, esnan di Constant BV mas ku klaro. No lubida ku Constant BV tambe tin tambe e veneno pa mata tur e onkruidnan ku a krese den bo kurai. I no lubida nan ta swipe tambe, bo por swipe tambe na Constant BV. Serka Lisje. Ku patung bo mester ta? Shete ochenta, sero sero djesinku, Constante BV. Falta kuantu? Dos minuut mas pa nos terminá. Pero promé ku nos terminá, Malas Surinaamse eten. Vandaag is het vrijdag anochi. Gaan we lekker bij Malas eten. Ja, die bami en die nasi, God zeg. Wat nog meer? En die moxie moxie, ook die roti van Malas. Hey Malas, een kusje voor jou hoor. Fabri foi mitad di diesdos, mala Surinaamse eten. Nachi wele met pika of zonder pika? Met pika, ok. Ja bo sa. En straks, ja straks. Buiten, oh probleem. Shete ocho dos diescinco ochenta i seis e numero di telefon. Yama Malas i pasa buska bo kuminda, bo bami, bo nasi, bo roti, bo moksi moksi, tur esakinan met gestoofde geit. Gestoofde kip. Ja, heerlijk hoor. Honor. Yama yo. Ah, bon, sorry. Bo ta yama yo? Sí, ayo. Mantene Boneiru limpi, mantene nos isla limpi limpi. E kue di sushi aki se mi bon tin ke dominá. E ta hasi su parti riba sushi landfill. Abo hasi di bo, solo pa tu sushi ku bo tin. Bo benta o tira den di sushi. E bunitesa di Boneiru ta su limpiesa. Kuida medio ambiente i tambe naturalesa. Un ta importá si bo ta grandi o chikí, redusí, reusá i tambe resiklá. Awo ta hori hasi bo kos, tira sushi den koi sushi. Huntu nos ta tene Boneiru limpi, limpi limpi. Chip of swipe i djis dal bo smile. Pago safe ta importante. Chip of swipe tur montante. Chip of swipe i djis dal bo smile. E ta fácil, sigur i automático. Ora di paga, por swipe a mi ta safe, mi ta chepe. Tur caminda, swipe no tin no di cash, bo tin cu chepe. Chip of swipe i djis dal bo smile. Di MCB. Meinta media, atardi anochi, tur caminda mi radio ta. Bos di Boneiru pa añanan largu a conquista mi curason. No ta por nada cu Boneiru y Antia ta sostene e radio fiel. Bos di Boneiru pa grandi y chikitu, e radio aki semper ta bon. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras di Noticia pa awe djabièrnè 27 di mei. Bishete? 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 Sta bon? Mi a bita brua. 28. Ya no sé, mi ta kòrta un dia dje siman aki. Ke biba un dia mas largu. Na primer lugar un un bon tardi na tur hende. Mi ta manda un saludo tambe na mi amigo Aitel Puriey ku nos a topa ora ati ta bishitando su establecimento bieu ku el tabata traha den dje komo waiter. Awor el a kambia den un pakus, dus den mesun lugar mas. E ta na Boneiru. Nos ta desea tur kos bon pa estadia kòrtiku ku e ta akinan. Djalumingu kaba e ta bolbe bai tera friu. Nos turno libre t'ei komo semper, pero nos tin un toke otro bes den e promé mei ora sigur. Nos tin dos persona ku a yega serka nos ku nos ke krea oportunidat pa nos interkambiá ku nan di pensamentu. E promé un ku nos tin papia kuné ta Angelo Domacassé. Den kuadro di e kaso mi tristu ku nos a presentá siman dos siman pasá di jefrou Elsie Martinez ku tur su problemanan ke tin pa loke ta trata yudansa sosial ken ta haña ken ta keda kla kaso den korte ke no a haña rason enfin un tragedia. Ku tòg e dia ei basá riba tur e publisidat, e mesun dia el haña un solushon parsial, ke nan a paga un par di luna di koriente p'e, a habi koriente bèk, pero no nos a bisa esei no ta solushoná e problema, pasobra e problema ta struktural. Pasobra e hecho ku nan a paga un par di luna, a keda luna atras, e luna nobo ta bin aseka, pues e ta bai struktural. Ideanan a lanta den komunidat kon. Por yuda kisas struktural i sin papia ainda di sèn. Angelo Domacassé ta un di nan ku a tambe la misa a tuma e kos na su kurason i el a kanda el a kompañá Elsie el a bai kuné na diferente ofisinanan. Kon e situashon ta awoki? Bon tardi bon bini. Bon tardi Nochi danki pa oportunidat. Ya segun nos a kana siman pasá. Dos siman pasá. Dos siman pasá. Dos siman pasá ku e e problematika di Elsie aki, nos a pasa diferente ofisina. Laga mi bisa esaki a logra pone den e kas ku e koriente bèk e mesun dia ku nan a kit'é. Dus esei pa ami tabata sigur un alivio pa e. I su yu. I su yu. E yu eigenlijk ta mi focus primordial riba dje. Paso ya pa ami e mucha mester ta sentral. Ya despues di bati na porta na BC, MOA, keseinan nos a bin logra haña tòg un solushon ya laga mi yam'é temporal. Korekto. Ainda nos a sinta komo un team, nos a wak kiko nos por brainstorm, kiko tur nos por bini kuné komo solushon. Anto ya, ami a sali mi a bisa nan wak, mi ta kere pa e mihó kos ku nos lo por hasi ora aki ta ta ya bai panel solar den e kaso aki. Nos ta bezig ta brainstorm ainda si e ta bai bira dus henter e kas òf si e ta bai bira e airco ku ta esun ku e mas e mester. Mooi. Ora bo papia bo sa ta brainstorm kas, henter kas òf no. Tin otro instancia cu boso a mester informa ki boso ta bezig cu? Den e caso aki, por ehempel, Fundacion ta doño di Sí, cas. den e caso aki Fundacion ta doño di cas, dus nos lo tin cu bay informa Fundacion pa, ya, pa nos pone autorisacion eigenlijk pa pone solar. Si ta esun di airco so, e ora ey mi no ta kere nos mester informe directamente pasobra esey ta los for di e cas completo. Si e mester bay pega na e cas completo, e ora ey si nos lo tin cu bay tuma autorisacion e ora ey pa. Pa, ya, pa Pa nos por por pone instalá esei, si. sí. I ki ròl web tonga den esaki? Web den e kaso ei, ya, nan. Nan maneho? Nan maneho tin, ya, di mes bo, pa bo por hasi e parti instalashon, nan mester por keurig goed Sí, eseinan. lógiko. Di mes, eseinan ta e pasonan. Awor aki, mi amiga, laga mi mi amiga, un esa amiga kolega awor aki, Lijntje e ta bezig ku e parti solar pa e airco, na bisa Oké, asina. si, oké. Dus esei e ta bezig ta Di kon kolektando. produsí web? Pasobra si ku mi ta tin un maneho antes ku web, si bo ke pone solar, bo mester peg'é riba nan, si bo no peg'é riba nan, si e kai afó, abli? Si e. Pero si e ta kompletamente apart nan tin nada di bisa. Bo a komprende? Sí. Pero bo a kere ta tin un maneho si bo no por. No, korekto. Si ta sola, si ta airco so, nan ta put un stopcontact. Sí, pasobra en principio si ta, si ta. Pero si ta henter kas sí. Sí, dus si ta henter e kas, den e kaso aki lo bo tin ku konektá riba web òf bo tin ku bai separá. Anto ya, e parti separá kompleto mi ta kere ku fundashon lo bai aseptá esei. Bo a komprende, bo a So di mes komprende. enteramente E ta un un parti instalashon. tékniko. Anto, Ke eigenlijk bo stan ta konsentrando awor den prome instansia riba e solar pa ku e airco. Korekto. Oké. Dus Dit tin mas nos, nos urgensia. konsentrashon eigenlijk ta riba e parti ei dikon esei lo lo baha e koriente sigur un shen sinkuenta dòler ku ta un alivio hopi mas grandi kompará ku loke ku tin awor aki. Bo sa hasi un survey chikito riba esei tambe? Sí, dus Loke ta nos gasta nos na a wak kiko ta lokal ke ta gasta, ta gasta mas o menos entre ocho shen pa nuebe shen kilowatt pa luna, anto esei di mes Awor aki ta entre 180 pa 200 dòler pa luna. Dus esei ta dus Di kual airco ta airco ta kome 150 mas o menos. Si, mas ya eigenlijk e ta kome mas tantu dor ku e ta drei bo por bisa mas tantu ora ku un airco normal ku nos ta sende anochi. So dor ku ora ku e yu yega kas ku eseinan e airco mester ta sende ku ta den diedos or I e no ta inverter? E airco cu tin awor aki e ta un inverter pero no ta masha No di ta spar cama masha cama. cune cune. Si. Bosan idea si ta un inverter? Si, nos nos idea ta echt bay e parti di solar inverter den e caso aki. Dus e ta echt kita completo dus pa nos bay gastonan mas tanto posibel. Correcto. Anto si ta posibel elimina nan pero esey bo no ta bay hañ'e facil No, ma completo. Awor, den ki fase bosan ta awor aki? Di pidi oferta? Kon? Awor aki nos ta den e fase di pidi oferta keseinan. Nos ta wardando riba oferta. Anto, ya, di mes nos haña algun hende ku ta deseá na yuda pa kontribuí i tambe pa nan por, ya, pa instalá keseinan. Oke. Ke men, dus ora bosan hasi e eskoho di e un di oferta ta mester kuantu, e ta mester sali un montante. Sí, e ta Bo mester tin sali un un montante. kalkulashon, dies mil, binti mil, trinta mil, sikuenta? Ainda nos nos no a haña dus e ofertanan, dus ku mi tin algu ku mi por bisa Dur konkreto no. Konkreto ainda no. Dus ora ku tin kualke kos eri souiso lo mi por duna un update esei, anto eri mi por bisa ey ta por ehèmpel. Whatever, 10.000, 20.000, loke sea ta. Loke sea ku e ta. Anto, pero awor aki un hende ku ta skucha ku ke yuda, por ya tuma kontakto ku un di bosnan? Sí, nan lo por tuma kontakto den e kaso aki ku Leintje, dus Marjolein. Kroon. Anto e ta e parti di. Bo tin su number casualidad? Bo sa mi ta ya mi por mi por duna su duna su number. Sin su permis. Sin su permis. Dus mi tin cu check prome cu mi tin mag di duna su number. Si di ora bo tine si bo kai cu bisa mi bo pasie bena. Corecto. So tin hende cu ta yama mi cu ke duna un man pero mi mi no sa Dus ya mi tin ami mes tin e number di Marilyn den e caso aki. Awo di bo tu nan por nan por yama bo via di bo? Sí, pero bon esame bezig cu. Bo otro cos, sí. Mi otro cos nan mi mi lag'é echt directo, dus Marilyn pa cu e parti contribucion ke esei nan pa. Tu en na liña, casualmente. O yendo ta liña? Nochi, y na bo invitado un bon tardi. Bon tardi, Ibi. Bon, bon tardi. Bon, mi tambe, mi ta bolbe bisa tambe pasobra mi a haña hopi critica. Pa motibu ku nan ta bisa ku mi mester a sali paga tur e gastunan di e señor. Esei no ta bon, pasobra ami ya kaba mi a kuminsá buska hende i mi tin un grupito di hende kaba ku ke duna un kontribushon. Mi no ke tampoko pa lokual ku mi man derechi hasi pa mi Man robes mester sa. Ta p'esei mi ke un estante, un anstansha, manera e meneer aki ta hasiel, kaminda ku mi por bai se ku un hende i mi ta duna e kontribushon. Asina mi ke pa e kos bai. Anto un kos tambe, awor, pero mi ke si, pasobra hendenan tambe ta puntra mi, pa una tin un organisashon ku nos ta bai kooperá pa yuda e shon. Bo ta ben, bo ta ben, Nos por laga, nos por laga e señora bini, anto pa loke asinta aki ku e dun'é un sèn. No. No, no, e no ta bai bon asina. Nos mester tin un, un, un instansha ku bo ta entregá e sèn, anto e ora ei pa yuda e señora. I mi ta, mi ke tampoko pa bisa ta kiko a yud'é kuné, pero yud'é ku e por sali for di su problema. Sigur, sigur. Esei ta, esei ta mi deseo. Danki. Anto un kos awor, pa mi, mi tin poko hende ku mi, ku mi a organisá ku ke duna ma na unda mi mester hiba e. Mi ta bai duna bo e numero di telefòn, mi a haña esun di Mariolèn Kroon. So ta Mariolèn Kroon ta kordinando. Pero nos no por duna number di telefòn na públiko sin su pèrmit. Laga nos haña, Angelo ta buska e number ku e tin mag di dun'é, ta duna mi, mi ta duna bo, abo ta sigui ku bo hendenan. Oké, pasobra awor ta hopi bon ku a tres'el e dilanti pa e hendenan tambe ku mi ta organisá pa nan sa, anto nos ta, mi ta tuma esèn òf kualke di nan tambe por tuma esèn hib'el pa. Juffrouw Kroon. E si, ku pa Juffrouw Kroon. Sigur, sigur. Meneer, masha danki ku bo a bini i ku bo ta bringando pa nos por yuda e señora. Danki. Bon? Danki, Ibi. Danki, Ibi. Asina e bon. Ta bon tòg pa nos manda e mensahe aki bon den klar. Feliciano ta gruñe, mi ta kompletamente di akuerdo kuné. E idea no ta Pa nos, natural, ta un acto di caridad cu si hende ke yuda duna un cent pa paga e recibo. Pero esey no ta soluciona e problema. Sí, esey no ta Pasobra no ta un soluciona e problema, LCT. sigur. No ta un LCT. Sí, anto, anto te esey, wa, si mi tin na modo di bisa algo structura, mi sa cu ey, e persona aki, por ehempel, pa e dies, diescinco añanan aki, coriente e lo no tin problema cu e. Correcto. Esey nos ta yuda. Anto hasta si e ta, si Ben Oliano ta scucha mi, si e dado caso e ta un solucion ku ta viabel, bon, kisas e por ta un proyekto mas grandi ku por yuda yonanan ku ta yuda den bringamentu di debe etsetera. Korekto. Wende tin, kisas por sinta huntu i hasi un proyekto mas grandi pa kasnan di pueblo. Sí, Why not? korekto. Laga nos Esei pensa. lo ta algu ku ta hopi bon sigur. Pasobra ya, si si bo tin na modo di bisa mas hende ku ta den e doló aki, no, ya, bo bo ta bisa manera ya hendenan ku ta kobra onderstand, pero ami ami ta mir'é mas E hendenan ku ta kobra ònderstan pa motibu médiko, na Korekto, esaki. si, si. Dus hendenan ku ègt no por traha eseinan, dus ag purba wak si nos por hasi algu, un pilot project por por ehèmpel, anto moda ku Si paso ya un por yuda kisas e ta kosta 10.000, pero 10 kisas ta Ta kosta bira. 8.000 pa pa per Si. per stuk. No moda di papia, no? Por ehèmpel, Bo si. kumpra mas hopi ta baha e prijs, si. Si. Oyente bo ta liña. Nochi bon tardi, Evo Zaragoza, Bye bye. Angelo bon tardi. Bon tardi, Evo. Tende, ami no, mi opinion ta riba e kaso di e señor aki. Pa mi ta masha kòrtiku riba esaki, ta ku mester bini un sistema manera Angelo ta bezi, pero un komishon pa yuda tur hende ku ta den un situashon asina. Ke mende un por bai kuminsá ku un so, anto pa despues ora e sobranan sali pa tin ku bolbe bai buska pa. Ke mende mester tin un pilot manera ta bisa ei. Ku ta bai programá pa tur hende ku tin problema, mesun kos ku e dama aki, nan bini mèldu pa mira ta kuantu tin anto pa wak kiko tin ku hasi. Esei ta mi opinion. Pa mi bai bèk riba mi otro un punto ku mi kier a yama, ke mi sa ku por yama over di otro kos Aki tambe rato mi ta bai papia ku jefrou ku ta papia riba dje kisas bo ta bo ke warda esei bo ta yam'é? Tin un jefrou aki den ku ke papia over di bo demostrashon di djaluna djalumingu. Ah, awèl bon, mi ta laga jefrou papia promé anto. Bo. Sí, anto estoy bisa dia robes nochi, ta djadumingu. Djadumingu bo bisa no? Ki bo bisa? Bo bisa djaluna? No, djaluna, bo ta ku djaluna atrobe. Ah bo, so djaluna dia kome bonchi. Awor si djaluna dia kome bonchi anto bo ta rabo den. Ah bo, te gracia. Sí, dus esei ta e proyecto bo sa ta bezig kuné? Sí. Bo ta buskando e oferta. Ora ta asina leu, nos ta duna e telefòn ku hendenan por duna kontribushon na unda asina ku nos por realisá esei. Sí, anto nos ke purba tòg bo sa pa evitá ku por ehèmpel bo tene nota Angelo ta tene sèn, nos ta ke wak tòg si ta posibel ku por paga dirèkt na e instansia mes. Dus pa evitá ku Bo sa organis'é si no? e ta un tiki mas. Resibu a bai paga numa nos ta kla kuné. Sí. Pero pa esaki sí kisas. Bo bo sa mester ya si bo haña oferta bo sa kua kompania. Sí, Por korekto. ibe Si semper mi sa kompania ta. sek seka kua kompania nos por ta na modo di bista anto eri bo sa mi ta mas dirigí. Dus Korekto. mi no ke mi no ke na modo di bista ta tòg bo sa nan Wardadó mi di sèn sèn anto despues no. no pa despues nan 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 bini na mi kas na modo Sí di bista sí bin sí buska sí. koi kue. Sèn ta enemigo Dus mortal. korekto. Oké, oyente bo ta dia? Nochi bon tardi, bo ta André den studio, ta Gijs, mi ta hopi corto, pasobra laatste biaha mi posicion ta bon cla y mi ta aprecia cu Angelo a bisa ta e mucha ta central. So den caso aki ta e derecho universal di mucha a ser viola, anto ta un crimen locual a pasa cu e mucha, eynan mi ke keda ke mi mi ta papia di mama, e mucha ta central, esey mi comprende di Angelo, anto despues mi ta acerca pafo di studio, manera iba bisa. Ke men di un ta solushon pa e mucha den kaso ku e ta sentral pa su malesa komo tal. Danki. Korekto. Danki. Esei bèrdat. E idea ta bèrdat i bèrdat tambe a bisa si tin un tata tambe mester duna su man, entonces tambe ta responsabel. Anto sigur nos lo ke aserká des den e kaso aki Fundashon Kas Boneriano, MOA, IWA ku tur eseinan pa nos por tin tòg, dus SZW tambe, pa nos por tin tòg tur hende riba un liña. Anto e aportá ku nan lo por bini kuné komo un proyekto pa asina no yuda solamente Elsie pero mas esnan ku tambe ta den nesesidat. 100%. Último palabra ta na bo. Último palabra na mi, ya, mi ta spera ku tur hende di pueblo di Boneiru ta skuchando, tur hende ku ta ku ke duna un kontribushon. Keda pendiente, lo mi bini sigur ku un update, por ta ami ku Marilyn tambe lo ta aki nanan. Mi ta bai zòrg heri pa sigur nos tin un solushon. A largo plaso pa sigur Elsie y esnan otro cu ta den necesidad. Danki Angelo, forsa y un danki na nomber Trueno cu un acto no di caridad so pero cu a pensa pa un solucion structural di e problematica cu lo no mishi cu Elsie so lo e por tin bentaha pa mas hende den nos comunidad. Un miyon di danki, bendicion pa bo. Danki. Esey tabata Angelo Domacassé, mi ta pidié si cu e despidi pa Shaira Bordersley. Yega serka nos aki tanten. Shaira bo por pasa oye? Si, esei tabata Angelo pues un akto, un posishon hopi kla, e yu sentral, e ta bay purba haña un solushon struktural pa Elsie, pero ke deseo ku e ta bira algu ku por plama den nos komunidat di Boneiru komo un pensamentu inovativo. Paso kon bai bin no si es solo por nadie. Ban purbi. Señora bon tardi bon bini serka nos. Un bon tardi nochi. Ya pasá nos a bisa kual tres aña kaba? Sí, ta kasi tres aña Tres aña ku mi pasá ta ku sinta akinan. ku m'a introdusí bo ora m'a topa bo un kaminda bisa bo bini. Sí, ta nèt un par di dia mi tabata na Na Boneiru. M'a yega na Hula na na Boneiru di Hulanda i ya ta mira Kon li e añanan ta pasa, tempu ta bai, m'a pone pia na tera. Dus ya, I kon ta bai kontentu yendo bo ku mi ta proyektonan bon? Ke ta bai? A kuminsá, a kuminsá. Mi ta gradisí Dios. Esun di skol, ke sea, bo bo tin ke ta bai òf el a para? Kulero Orkest, Sí. ku mi tabata òf ta ambasador Sí. di dje, nos a plania pa kuminsá ougùstus. Awor ke ta? Sí, Oké. di. Pero bo ta tin un proyekto ta andando kaba promé? E proyecto ta di, si, si, si un par di proyecto. Si, un par di chiquito, los, los proyecto. Pensa, asina hopi proyecto mi ta bezig cune, mi ke yuda asina hopi hende, asina hopi mucha cu mi ke logra pa nan tin un bon futuro. E proyecto cu ami tin, dus di e pa bisa zakelijk gezegd e negoshi cu ami tin, ta zangles y coaching. Ja, esey, e zangles, esey ta ongoing ke ta bay. Si, esey awor aki cu covid a stabilisa, cu mi por cuminsa, dus esey mi ta den preparacion awor pa puntra Muchanan, hendenan ku ta serio pa mi por duna e muchanan e zangles ku e coaching ku nan mester. Sí, anto e otro proyecto esun ku ta kuminsá augustus ku ta e Leerorkest. Leerorkest a kuminsá aña pasá, hopi eksitoso. Nos a, sí, nos a presentá un konsierto Hopi bunita. tremendo. Muchanan a gosa i nos tambe a mira kon e pueblo di Boneiru a sinti e lokual ku nos ke siña e muchanan i. I e muchanan ta respons ta bon tambe. Hopi bon, si nan tur ke ke partisipá na na Leerorkest i asina i tambe m'a pensa ta bon den e kuminsamentu ku mi bin Boneiru pa mi yuda e muchanan pa nan haña e zangles i foral tambe e coaching pa nan para sigur riba nan pianan. Den Tur e kosnan ku bo ta hasi ei bai a chèns di komponé algun kansion? Si ta tin. Un sigur mi sa. Si ta tin tempu. Sola Sali no? Sola Sali si esei ta huntu ku ku Tutti Frutti. Si korekto. Mi a haña e e chèns ku mi ta por a a graba huntu ku Tutti Frutti, Emma Santiago a duna mi e chèns e oportunidat ku mi ta tin mag di Haña un lugá sèls riba nan álbum ku ta 25 aña. I despues di esei si awor aki bo ta para ketu? No, mi no ta para ketu. I pa bisa den e tempu duru, ainda nos ta pasando e tempu duru, ku den e tempu ku ta tin e lockdown, mi a haña hopi inspirashon ku mi a kuminsá skirbi kantikanan. Ke nos por ferwagt soon. Sí, tin hopi. Coming soon. Coming soon, coming soon. Hopi bon, hopi bon. Papimentu, folklor, di tur genero. Mi ta sorpresa, mi ta sorpresa. Ok, hopi bon. Ta kua bo ta toka? Sola Sali? Sola Sali, ah, bon mira, ok. Sola Sali. Hopi bunita. Sola Sali, un dia no ba habri. Claro. Sola Sali. Esei Sola Sali. Sola sali tin un dicho ta bisa, Sola ta sali pa seca nos tur su paña. Esei ta nifica en ta haci distincion den rico cu pober, preto cu blanco, mahos of bunita. Des tur hende tin mester tin equal opportunities, igual posibilidad den bida pa desaroya y saca lo maximo na felicidad y bienestar. Tin hende ku no ta kontentu manera nos ta profilando komo Boneiru en general, no un grupo spesífiko general. Se a pone ku un di e hendenan, Ibri Saragoza ku a yama, ta bai organisá un manifestashon djadumingu awor, kaminda e di el a bisa e ta e ta riba dos trayekto, manifestá kontra segun e loke e gobierno lokal falta pa hasi, pero tambe e negligensia ku el a yama di gobierno hulandes pa ku bienestar di pueblo boneriano, foral riba e nivel sosial. Hopi pobresa, hopi, ya, for de rest e partenan físiko, hopi kos atras, etsetera. Ba tamba tende i el a mishi ku bo kurason. Sí, el a, el a mishi ku mi kurason i no un tiki pero hopi mes, paso Ta bèrgwensa ku un pais grandi manera Hulanda ta bin, mi ta mi ta mi ta bisa e kos lokual mi Manera ta abo ta sinti. pensa, Sí. Hulanda ta bin i e ta kambia e nòmber tambe. Boneiru ta bira Caribisch Nederland. Awor kon bin e ta bisa Caribisch Nederland? Kon bin ku tin Pobresa na nos dushi bunita Boneiru. Kon bin ku hendenan ta den problema einan tambe e e preshon ta subi, hendenan ta bai ya al bebe. Depresief. Depresief, niun hende por papia paso nan ta wòrdu komprendé òf tendé paso. Ya, ta hopi kos ku mester wòrdu papiá. I e ora ei mi ta bisa, Lanta para, nos tur lanta para, nos uni huntu pa laga tene nos bos na Hulanda. Paso hulandesnan ku si ta bin lekker gezellig na Nederland ta pasa masha dushi mes, pero nos hendenan ta sufri. Wij, wij hebben het niet leuk en gezellig en lekker. Nee, nos mester lucha tur dia, tur dia nos mester purba wak kon pa sobrebi, kon ta duna bo yu kuminda, kon, kon. Esei no por, Ba no la por atenshon mas. di mi riba un kos bon, ku ku en bèrdat mi a ripará ku nos a gulié sin bebe awa mes. Korekto. El a kohe nòmber di Boneiru, Teritorio Insular di Boneiru, kambia yam'é Entidat Públiko Boneiru, anto dun'é un nòmber mas general, Caribisch Nederland. Ayera, si bo a skucha Suzy, mi sa bo a skucha e programa ayera? Ayera mi tabata bezig ku e Oké, dat is pa mi preparashonnan pa duna bo awe, si. un idea chikitu ku el a bisa, ku den añanan nobenta, Hiers-Balin tabata tin e intencion, el a bini cu un proposicion hasta pa haci nos tweede rangs burgers. Bo nacionalidad ta Boneriano, pero bo ciudadania, bo burgerschap ta Hulandes. Anto e ta e ta onverdeeld. Pasobra ta un descripcion tin voor de Nederlander. Feliciano su nacionalidad ta Portugues, ami ta Curaçaoleño, pero nos ciudadania ta Hulandes, esey ta nos paspoort. Significa cu nos mester ta igual tur caminda, pero e no ta. Nacion Uni ta tek Hulanda riba vinger bis'e derechonan social, pensioen di behes. Kico? Bo ciudadania ta Boneriano, bo nacionalidad No, nos tin nacionalidad Hulandes. Nos tin burgerschap Hulandes. Onverdeelde burgerschap. De Nederlandse Antillen. Sí, pero tur, na Hulanda tambe, e Marokano su nacionalidad, Marokano ta juist voorbeeld. E no ta perde su paspoort. E ta keda Marokano. Want e ta haña Nederlandse burgerschap. Correcto, sí. Ta haña de staat, e ta haña Nederlandse burgerschap. Oké. Dus, nos a gulié. Manera como si fuera ta normaalste gang van zaken. Pero daaruit voortvloeiende, e ta bisa bo tambe ora ei den artículo 132 a, we kunnen differentiëren wat de Europese Nederland krijgt op het vasteland, aya, Ja. no ta necesariamente meskos ku loke abosnan ta haña den West, den Caribisch Nederland. Dus ta si, nan ta hebe diferenciacion. Feliciano ta hebe hasta apartheid. Sí, e ta un palabra propio apart, pa bisa así. Sí. Dus mi ta contento cu bo ta, bo ta, bo a cay riba e coy un be. Si e prome cos bo a start cune. Cu nan a cambia bo nomber. Ya, pasobra ta einan a cuminsa. Einan nos a duna tur e confiansa cu zelfs nos, nos e nomber Boneiru Nan a kita fei nos. Anto nan a pone heel mooi gezegd Caribisch Nederland. Awel den e palabranan Caribisch Nederland un mester tin mas yudansa mester tin e yudansa ku nos nos tin e derecho riba komo komo hende. Si, esei esei tabata e punto di salida. E ta asina leu hasta si bo google bo no ta haña bandera di Boneiru mas. Entonces ei ta hasi hopi doló. Hopi hende ku mi ta papia ku nan, hendenan sa mira mi riba kaya, mi ta papia ku hendenan riba kaya pasobra einan bo por Sinti. sinti nan kurason, bo bo por skucha lokual ku nan ta papia, sinta bo e palu ku hendenan papia. Esei mi ta hasi tur dia pa mi Pero tòg tin hende ta tuma e bisa bo tempu. ku e boneriano, pues kisas pasobra e ta ketu, ta kontentu ku nos ta den Hulanda. Si un hende tin hopi dolor, e e no por papia. I ami ta kurusha, mi ta yuda hendenan papia, pasobra ta esei so ta e manera pa bo saka e dolor i bo ta papia i asina bo ta wòrdu skuchá. I esei si ta un, laga mi un un debilidat di nos. Nos no ta gusta papia, sigur no den públiko. Abo tin e privilegio ku bo a studia na Hulanda, bo a lanta den un komunidat ku ta hopi mondig, ku papia ta un derecho. Si, ku tin bia mes bo ta bisa. Durante, soy zeur un tiki, si, si. Tiki di mas, si, bo ser un poko un ratu. Pero e fundeshi ta bon si. Pasobra dor di papia hende ta skucha bo doló, dor di skucha bo doló e por kambia su maneho Korekto, pa sí. yuda bo den bo nesesidat. Sí, i asina i bo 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 por papia di kambio. Dor ku bo ta papia por bin kambio. Si bo no bo no papi'é. e otro hende por skuch'é ku tambe por bisa bo mi tambe ta sinti mi asina ban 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 traha huntu Ki ta e doló ban lanta. mayó ku bo ta sinti ora nan papia ku bo? E pobresa? E doló ku tin ku a yega asina leu dor no di papia pero di a konfia a konfia den ku nochi tambe ta bisa Ya, e nomber a wordo cambia. Sí, y nos lo bira mihó. Ya, y nan nos a casi mane pone tur nos confiansa den, den e sistema nobo. Sí, correcto. Y nos a sali desfraudá. Absoluut, Nos a sali sí, traicioná. correcto, ya. Y antes esey ta haci doló. Juist. Anto door di esey bo ta, bo di bo ta bin papia pa bisa ki bo, ora bo ke usa awe pa bo haci un yamada bo ke bisa na e. Na e pueblo, den pueblo pa bini djaluna, ki bo, ki bo ke hasi hoy? Si, mi, mi, mi a kuminsá di, di sali fe e, e, e covid slaap, laga nos bisa asina. Dus nos tur mester kustumbrá di yega na tempu. Oh, Dios tiene liña, sorry. Sorry, Dios tiene liña. Despensa, oye, bo ta liña, despensa. Nochi, bon tardi. Si, despensa bo ta laga warda, mi te, mi ta sa bo ta. No ta problema, no ta problema. Dal bai. Ta komprendibel. Bon tardi na bo invitado i tambe bo oyentenan. Nochi, bo sa, Bon tardi. Juffrouw Bordesley a kuminsá papia, anto mi por a nota ku ora ku e ta splika bo e preokupashon di dje, kon bo ta tende den su tono ku e ta kambia bira masha fedrit mes. Si. Wak, mi tin ku ilustrá ku e a bini kinanan tres aña pasá la regresá. Ata un ehèmpel akinan klaru, no? Nos ta boga bisa nos yunan tur pa bai studia, bini bèk kas. E kos aki ta desanimá tur hende pa bini na e lugá aki. Kere mi. Otro un kos ku a hasi menshon di dje anochi, el a el a papia di dje tambe pero heel oppervlakte, masha ariba. Kuater aña pasá den programa aki mes mi a bisa, mi tin un problema no nochi ora ku ami ta komuniká ku mundu eifonan ku no tin no ta paresé Nos isla di Boneiru ta riba mundu e ta toch? Sí. Nos no tin un kódigo postal pa ku mundu. Nos ta yena Caribisch Nederland. E koi nuende no sa unda e kos ei ta. E kos ei tin masha problema mes. Ami ta komuniká hopi ku hende na Merka. Nan no sa, mi mi no por splika nan unda mi ta tampoco. Mi por splika nan geográfikamente, pero nos tin nos tin kosnan basá ku ta reglamentario mundialmente. M'a bisa e kos aki kuater aña pasá den mesun programa ki ta tin mandatarionan den programa ku a bisa ku nan ta bai regla riba nan ta bai regla e kos ei. Nos no tin'é. E e ta e ta e ta tristu pa bisa. Ya. E ku nan ki ta demotivá nos. Nos ta nos ta nos ta yen di laga nos muchanan bai studia, laga nan laga nan bira grandi den mundu òf laga nan bai afó pa bini kas bèk. E ta imposibel. E e e no por. Anto mi no ta mira niun hende ku tin eigenlijk e tur e e e e hermentnan. Na nan disposishon pa hasi algu pa e kos aki. E ta duna bo sintimentu masha amargo mes paskiko bo ta keda lucha pa pa bienestar di kiko, di ken? E ta ferfelu. Mi mi ta komprende mi ta resa un kos awor-aki ku ta lanta hopi rabia, hopi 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 emoshon, pero ta esei ta nos realidat awendia. Tin un dama sintá einan bo dilanti ku hopi konosementu, pasobra el a traha afó, el a mira kiko el a logra afó. Anto tristu ta bo bisa ku si bo por afó, Ey, bo sa ki ta pasa si mi por afó den exterior? Na cas ta mucho mas mihó. Net contrario, na cas bo tin e problemanan pa bo profilá. Ja. Mi ta keda scucha. Danki. Masha danki. El a meshi un punto ey? Sí. Afó bo ta logra mas ku ta bo mes pais. I, i bo, i bo ta kere lokual ku bo a siña pafó, lokual bo a eksperensiá pafó ku bo por bin juist akinan bin bin yuda Apliké. duna nos hendenan, nos muchanan. Pero bo ta haña obstákulo. E, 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 e no ta, e, e ta, bo ta wòrdu. Wantá. Wantá, sí. Oyente bo ta dia. Nochi y bo invitado un bon tardi. Bon tardi. Juffrouw, mi ta contento cu bo bini y bin papia cu e Bonerianonan, pero simpelmente Mi ta bai persorba e dosentenan no ku a hiba hinka nos den e struktura aki. Awor aki ami ke pidi nan gratitutamente pa nan por yama, pasobra nan tambe tin derecho. Pasobra nan mi a tende unu papia ku e struktura ta manera el a el a firma p'e. El a firma un otro struktura. Awor mi mi ke bisa e e mandatario e tempu ku e ta tabata mandatario ku ta Teresita Ramosito Boy. Òf Jopie Abraham ka bisa la firma misto, mi ke pidi nan asina ki pa nan por yama awor aki. Paso ta hopi interesante paso lokual nan ku nan a firma i ku nan a primiti e pueblo e pueblo no ta hañele. Ato ta algo ku ta tristu paso mi mester bisa ta tristu mira kiko a pasa ku un señora poko die. Ku e señora ta den problema anto nan por yud'ele. I ku nos mira tambe tende bon. Mi ta bay konta no un un esperensia ku mi tin. No por ta ku mi sen ku mi ta traha p'e mester bay riba un otro pais anto e pais ta disidí kuantu e ta manda pa mi. E no por ta dikon, dikon mi ke puntra e dos mandatarionan ei. Boso nan yama bisa ku ta por nos no por, a te tristu ta ku tur nos tres deputadonan ta bin bisa e pueblo mesun kos ku nos por hasi nada pasobra nos man ta mará. Mi ke pa e dos mandatarionan yama bisa ku e struktura ku nan hinka nos aden ku nan ta kontentu ku nele. Pasobra ta un tristu ku mi sen mi tin ku mand'é manera un kos ku mi ta un hende ku no por tene e sen. Masha triste kos esa. Mi ke tene un kontesta di e señora. Reaccion? De hecho hopi hopi tristu, hopi tristu pa pa bo wordu trata asina sin respect. Ta bo a traha duru pa esei, ta bo por y mester dicidi kico bo por haci cu bo mes sen cu bo a traha y a lucha duru p'e. No comprendo. Debe ser un situacion trist. Oye, bo ta liña. Nochi bon tardi, Eva Zaragoza. Juffrouw Bordesley bon tardi. Bon tardi meneer Zaragoza. Tende, mi ke pa kuminsá pueblo di Boneiru kompleto e dama sintá dilanti nochi den programa aki, un dama ku a haña mi apresio masha rápido mes pa motibu ku el a ofresé su mes Pa medio di un otro amiga cu nan dos lo ta e diadomingo wo, no chico, ora bon, diadomingo. Anto nan Anto a ora, ora, ofrece cuando bisa ora? ora, si, ora ta cuminsa un or en bes di dos or, pasobra cu e carta cu mi a haya di gezaghebber mi tin cu cuminsa un or, anto no por bay cana pasa e marcha cu mi ta kere bay cune, pero ta simplemente nos mester keda na. Wilhelmina Park y mester tene cuenta cu e distancia di un metro y mei, pero eseynan tur nos ta regla nan djadomingo, esey basta cu e hendenan mester bini masalmente, pero loke cu mi ke bisa e dama sinta bo dilanti ofrece pa nan bini e cu su amiga nan ke canta na comienzo e himno di Boneiru. Y despues mevrouw Bordesley tin mas disco ke ke canta, anto mi por bisa cu awor ata y mi a caba di haña regla cu mi tin speaker cu microfoon. Bo tin sonido, sistema di sonido. Mi tin sonido. Anto awe mi mester a bay un trayecto tambe basta largo. Pa mi ta sigur ku tin koriente pasobra nan ta ta hungando un wega ku mi kuenta di koriente ku si ku no ku bou di podium ku kon aki pero mi a bai regla mi mester a bai ta RNO anto nan a garantisa mi ku e kaminda koriente ta ta habri mi di ke ta habri no ta un garantia e mester tin koriente na dje. Anto nan a keda pa bel mi bek awe tardi ora ku nan ta sigur ku tin koriente. Anto ke mende pero kosnan ta kanando nechi i mi ta hañando bon reakshon. Mi ta durf di bisa ku mi ta kere ku nos ta bai kibra rekòrt den manifestashonnan ku sa tin na Boneiru akinan. Un kos mas mi ker bisa promé ku mi laga bosan sigui ku programa no. Di nos amigu James Finish. Di nos ke Boneiru bek, e ta bai riba medionan di komunikashon, Facebook, bai bisa ku e no ta bini. Wak, ami no ta obligá nuende pa bini, pero si bo bin akusá mi ku mi ta pro makamba òf ku mi ta pro mi sa kiko ke bisa, pero ami ta pro derecho di humano i mi ta pro kosnan bon pa pueblo di Boneiru. Bo komprendé? Anto si meneer Finis ke hunga su komedia. Di Nashonnan Uní, anto e ta deskriminá tur makamba ku no tin niks te maka ku polítika, pasobra si ami ta papia algu, Mi ta papia tokante di Eerste Kamer ku Tweede Kamer kaminda ku politika huntu ku nos gobernantenan ta wòrdu tumá. So tin yen hulandes, yen makamba ku no tin niks te maka ku politika, anto nos ta por bai generalisá pa bisa ku ta nan tur ta malu. Bini unu, bini tur djadumingu awor di un or pa sinku or nos ta bai hasi e manifestashon aki meskos ku ántes ta tin. Partidonan politico ta ta haci e reunionnan publico, e ta bay bira algo asina ey y mi ta kere cu nos ta bay duna varios hende oportunidad pa trece nan opinion n'e momento ey. Di television cu radionan mi tin e garantia, corant tambe tur lo bay ta ey pasobra nos tin cu prueba mañan cu Dios ke ora nos lanta e comision pa nos bay lucha pa buta Boneiru un tiki mas den libertad y un tiki mas sin miedo pa nos haña nos derechonan. Pasa un felis atardi. Danki y forsa pa djadumingo. Danki, si, felis atardi. Si, dus einan bo tabata ta bezig ta splika ku en bèrdat falta di rèspèt, tur esei bo ta konstatá durante e añanan ku bo ta bèk i bo ta mira e trato ku e Boneiru ta haña. Si, m'a kai den un verdriet pa bisa asina. Mi no a kere nunka ku Boneiru ta pasando den e verdriet ei i. Bo tabata tin, laga nos pone honesto, ora bo a tende na dies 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 Boneiru bira parti Hulanda, den bo mente, den bo manera di persibí, perceptie, bisa hey, un kos nobo grandi pa Boneiru? Positivo den yudansa, t'esei mi ta lucha p'e, t'esei tambe meneer Zaragoza tambe ta lucha p'e. Dus pa bisa. Si a bisa cu tin yudansa di zelfs, ja, con bo por kita nos nomber dun'é un Caribisch Nederlandse naam, zeg maar zo gezegd, y ainda no tin yudansa cu ainda tin pobresa, ainda nos muchanan ta sufri, nos muchanan, nos futuro, si un dia nos no t'ey, ta ken ta sigui? Ta nos muchanan. Y dicon Hulandesnan si ta pasa lekker leuk en gezellig hier? Anto nos no. Nos mester lucha. Mi ta papia ku e na bou e palu, riba kaya. Tin hopi, hopi pobresa, hopi verdriet. Anto esei ta, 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 ta draai bira un, un rabia. Sí. Paso nan sí, e ora ta bira nan ku nos. I ami ke pa juist di e dia ku nan a primintí nos, nos ta huntu, dus een Caribisch Nederland, Caribisch Nederland pa nos uni huntu pa duna nos e yudansa ku nos tin nos derecho p'e i pa nos mester di nos mester di e yudansa asina ki no por. Nan ta bisa un artista tin un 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 extra zintuig pa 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 haña vibrashon den caso bai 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 di verdriet etcetera e boneriano ku ba ku ba semper ba konosé alegre Contento en tema. E ta no irrita, e ta irrita. No. E ta gauw, gauw geprikkeld. Si, gauw geprikkeld. E, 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 e ta wanhopig. E, e no sa mas kiko e hasi. I pa un tata e sinti ke e ta sinti e bergwensa pa bai kas. E, e sa, dus tambe na, na kas situacionnan entre mayornan ku yu. Tur esei ta e effect. Ku di e promesa ku no a wòrdu Kumplí. kumplí. I esei bo ke pidi tur hende bin uit bo mes. Juist, tur hende bin djadumingu un or te sinku or pa nos tur lanta para papia, laga tende bo vos, dus di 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 splika kiko ta hasi bo dolor i nos uni huntu pa nos pone Un algu nos ta nos ta wak ku nos ta bai hasié pa pone nos tur huntu pa Pero nos promé lanta mensahe, para. p'e mensahe yega kaminda mester yega. P'e mensahe le yega na Hulanda pa nan tene nan ku nan ku nos no ta tuma mas. Nos mester lanta para. Nos mester lucha pa nos sobre keda paso mi mes komo ehèmpel mi mes ora un hende puntra mi kon ta ku bo mi ta bisa mi ta salú mi ta salú. Promé ta mi ta bon, anto vaak e bon ta bon, pero bou dje bon ei tin e verdriet. Tin un doló. Tin un doló. Ami ta bisa tur dia, mi ta salú, danki Dios. Pero ami tambe mester lucha tur dia. Ami tambe mester wak ta kon Dios, kon awe mi ta bai sobrebí pasa den e dia aki. I úniko manera ta pa nos. Papia, lanta para, uni huntu, tene otro duru, yuda otro, pa na Hulanda nan tende ku nos no ta tuma mas, asina ki no por. Kon por tin pobresa? Anto. Djes un aña kaba nos ta bringando. Sí, anto nan na Hulanda pa bisa ta biba un dushi bida, anto ta bin vakantie en leuk, lekker en gezellig. Wel, wij pa, wij hebben het niet leuk, gezellig en leuk. No, i ta basta. T'esei mi ta bisa mi ku mi ta hopi kontentu pa mi por duna mi yudansa, pasobra ta asina so bo por logra di Papia, splika kiko a pasa bo, papia, pasobra si bo papia nos por traha huntu pa pa nos yega logra e solushon pa Hulanda mester bin yuda. Uno por mas asina pasobra e kambio mester bin, e kambio mester bin ku Hulanda ya mester yuda Hula yuda Bo Boneiru. no ta deskonosí den den grupo hulandes. Bo tin amigu konosí hulandes tambe. Korekto, si. Bo sa papia ku nan riba e tema aki? Kon nan manera di mira ta? Pasobra mi ta ami sa lesa riba Facebook tin diferente bèrdat ku ta ku ta haña ta un schande loke Hulanda ta hasi. Si, esnan ku ta ègt ku kurason aki na Boneiru. Nan ta respetá nos kultura, nan sa kon ta bisa bon dia, bon tardi, bon nochi. Nan ke yuda i mira nos bunita dushi Boneiru bai dilanti. Esei mi ta bisa nan danki semper paso e nan ta e ehèmpel ku nos por traha huntu. Nederland en Bonaire tegemoet gekomen Pa nos tra i keda den e bunita Boneiru. I tambe ku hende konosé mi di Hulanda, lokual ku mi a logra na Hulanda, ku e lokual ku mi a logra na Hulanda mi ke pone den forsa pa nos pueblo, pa nos hendenan, nos grandinan, pa nos uni i nos bringa e sistema, kibra e sistema. Mester bin un cambio. Ok. Bo tin tambe casualmente un un mama cu ta gusta, cu tambe ta un hende cu ta mondo y natural su enfoke, su doelgroep ta hende grandi. Ey tambe tin hopi dolor. E tambe No tin. e como direct como persona, pero e gremio di hende grandi. E tambe tin e dolor di mira con Hendenan por bisa e palabra bandoná òf òf asina bo ta sinti bo komo un hende grandi bo ta sinti bo manera bo bo a wòrdu bandoná. Hendenan grandinan na Rincon nan por bai niun kaminda ainda nan tin e e e outo òf un hende kada bes nan mester puntra hende pa hiba nan trese nan òf E no ta bon, anto mester tin respect pa nos grandinan pasobra nan a traha e caminda cu nos ta core riba dje. Correcto. Nan a pone e dak riba nos cabes cu Bo biba nos, riba dje. si. No como deo. Y, Oyente bo ta ya. nia. Nochi bon tardi. Aloi. Saludo na e señora tambe. Mi ta masha contento cu e. Ba ba bo radio. Bo ta radio ran. Ja. Sí, sí, no, e ta banda Mi ta masha kontentu ku e manifestashon di dja djadumingu aki. Ku ata djadumingu nochi, dos dia kaba bisa djaluna. Mi sa ta di kok. Sa ta ki ta pasa mi boka bèlga? Djalumingu, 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 djalumingu. Honor. Ami lo ta ei sigur, pero mi kier a dis puntra un kos ku nochi por splik'é, si no por awe. Pero djaluna, pasobra m'a haña un, m'a tende di un komunikado di. Fundashon pa Kontienda pa Konsumidó. Korekto. Kaminda ku na un supermarket nan ta ninga nan hendenan pa kontrolá preis. Anto mi ta bisa kiko nan, ke men kiko nan tin e, nan por hasié òf ta un kos ku nan ta hasi boluntariamente. Mi ke men, ke men si e, si e komersiante ke. E ta e ta Wak, bo tin controla dos, bo tin dos organisashon. Bo tin esun di mantenshon i supervishon ku ta un un instancia di gobièrnu Korekto, ku por si. drenta unda ke ke, ki ora ke ke, kontrolá. Anto esaki ta un fundashon tienda pa konsumidó ku su meta ta mas pa konsientisá hende riba preis di kuminda pa nan por kompará preis i tambe wak kalidat. Korekto. Ei mi tin ku chèk djaluna, pero segun mi nan ta traha nan dos huntu. Pasobra e hendenan, si e hendenan di konsu di tienda di konsumidó ei no tin e outorisashon, anto feyero mèrdia e hendenan di gobièrnu ei mester ta ei den. Klaro. Oké, bo bo ta. Hopi bon, hopi duidelijk. Mi ta bin kuné, mi ta bin kuné djaluna bèk. Si ta e ta bai riba un, no se menta nòmber, tin un supermerkado nenga, anto e ta bendiendo produkto outdated. Mm, sí, no? Komo na verjaar, anto e ke pa no hende mira. No, Pero ya, otro banda, gobierno tin su instancia, handhaving, toezicht. Mm. Mesora, mesora bai Sí, mesora sí. Na constata cu esey no mag drenta, ok, esun cu mag drenta mester a drenta. Claro, nan mester proteha nos nos hende. Sí. No kita trabou for di gobierno. Obliga nan di haci locual nos ta paga nan p'e. Ok. Ki bo ta mira ku nos gobernantenan atrobe sin koló? Nos gobernante tambe falta. Oye bo ta nia. Un kos ku mi kier a trese dilanti paso nos ta bai hasi kos aki a base di rabia i ni tampoko a base di politikeria. P'esei ami ta kier a invitá tur e mandatarionan di Konseho Insular i tambe e deputadonan I pa nan bini paso kor bon no ta mi ta bisa ta nan mes ta bisa ku nan man ta mará nan ami segun mi i tur e mandatarionan mi ta invitá nan tur bini nan tambe por papia tur por papia esta mi ta invitá tambe Teresita Ramosito Boy i i Jopi Abraham e tambe bini e bin papia pasobra un. Tur ku trese un granito e ta yuda pa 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 Hulanda mira ku nos no ta sinti nos bon. Ja, danki. Korekto kora. Bon, mi ta hasi tur e invitade, tur e mandatarionan i tambe deputadonan. Danki, Ibi. Danki. Ki ròl bo ta duna nos mes gobernante i representantenan di Boneiru? Pa nan Nan mester para. mas kurashi, nan mester mas. Pa nan para lokual nan a primintí. Esei ta e lokual ku nan a primintí nos i nos a entregá di A duna nan e konfiansa, e si. konfiansa, si. Dus pa nan pa nan bai bèk den pakiko nan ta hasié, kon a kuminsá a papia di yuda pueblo, nos ta logra huntu. Dus pa nan pa nan Un pensa. zelfretrospectie. Si. Wak paden den nan mes. Kon nan mes ta sinti nan mes. Den e situashon. Den e situashon aki. Kiko nan lo hasi ku ta ku ku ta bon pa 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 nos pueblo i na unda nan nan ta sinti nan mes bon komo hende, komo bo derecho komo hende. Si nos kuer algun kos konkreto, por ehèmpel, bo a bisa pobresa, bo a bisa e mucha chikitu ku no ta haña su oportunidat di desaroyá, bo a bisa hende grandi ku ta sintié bandoná, isolá. Pero tin kosnan tambe ku nos por mira ku nos wowo. Si bo kue atrobe, por ehèmpel, kaminda, karetera ku esun ku nos mamanan òf nos mayornan a traha, e estado ku nan ta den tambe ta indiká. Ku a laga nos un banda? A laga nos un banda paso fe dia ma bin tres aña pasa asina nos a cuminsa awe Sí. e e e Entrevista? Sí. Bon. Bo ta mira niun de un Un tin adelanto? un cambio. Un tin niun cambio. Paso enanan di Rincon of di caminanan di tera no no por yega bon. Nan auto ta kibra, mester drecha auto paso dus tur cos. E un tin solucion. E ta bira e problemanan ta keda stapel op. Stapel op. Anto no ta bin solucion. Anto einan mester mester wordo. Mi ta hende na liña, pero prome ku mi pasa e hende na liña aki, mi ke tog bisa señor Ivi Serous un kos. Pasobra kada bes e ta bisa Teresita, Ramoncito, Boy. Dikon e no ta bisa Concepcion, Norwin Willem. Sí. Ya? Mester keda consecuente y correcto cu e nomber di e hendenan. Señor Boy su nomber ta RT. Boy. Ya. Dus ta Ramon of ta Ramoncito, anto Teresita ta su santo. Ya. Mescos cu Norwin Concepcion, Concepcion tambe ta un nomber femenino. Sí. Normalmente den e idiomanan latino. Sí. Pues mi ke pa den futuro n'e radio aki señor Ivi Serraus usa e nomber di señor Boy manera e ta, meskos ke ta usa e nomber di Norwin Nochi Willem manera e ta. Correcto. Bon, nos ta bandea e. Oye, Dania. Nochi, bon tardi. Bon tardi na bo señor. Bon tardi. Tiene que nos por papia, grita, pero e tres hendenan ku ta sinta den kantor ei, nan no tin kunes ku nada. Manera nochi a bisa hopi bia. Mester baha nan pa pone otro. Ya. Ok, pero awor aki no ta idea di baha nan, idea ta pa pueblo su banda expresa. Anto, bo e tin razon, si pueblo grita, pueblo su mayoria papia, hende no scucha, e consecuencia ta pa e hende mes. Si e den e eleccion cu ta bini aki, nan ta Asina vota e p'e mas. solucion no, nos no ta yega hunto. No, correcto, si. Pasobra door di violencia of rabia of. Purba di tene e emoshonnan Dominá, dominá nos. Sí, boy control i papia ku otro trankil. Oye, bo ta lia. Nochi, ta mi mes, Abel Zaragoza. Sí. Mi kier hasi e ultimo peticion aki, juffrouw a caba di menciona awor aki, pa tur hende cu ta bini, nos ta bini na paz y nos ta bay cas na paz. Anto un cos mi ke bay hasi awor aki, Mi ke invitá nos Tata di Pueblo, ku ta nos gezaghebber, bo tambe ta parti di pueblo, nos ta warda ku bo presensia tambe lo bai t'ei djadumingu awor pa nos mira ku en bèrdat Tata di Pueblo tambe ta na fabor di pueblo. Pasa un felis atardi. Danki, Ebert. No, mi ta kere berdad e ta mester ta un manifestacion pacifico, popular, con grandi ke bin, nos mester mantene nos rabia domina, emocion, un tin mester ta racista, un tin mester ta zundra otro, expresa bo dolor. Hacia bo dolor, si. Oyente bo ta liña. Bon tardi. Dal bai. Bon tardi na e señora o damasita ahi. Mi ta mi ta scuchando como artista, como cantante, ya e ta formula e situacionnan di pueblo den su cancionnan masha bunita mes pa expresa ya e sintimento di e pueblo di Boneiru, pero Mi ke puntr'é un pregunta, ku despues ku e pueblo òf polítikonan a disidí di bai den un direkshon ku Hulanda pa un mion prosperidat pa e habitantenan di Boneiru, pero a resultá ku no ta asina. Awor, dor ku e a biba na Hulanda, awor mi ke puntr'é asina aki, awor e ta kere ku Hulanda lo ta dispuesto por lo ménos basá riba bon boluntat pa yuda e habitantenan di Boneiru desaroyá riba e isla aki pa kria un felisidat propio pa nan por biba i un futuro pa nan sistema ku un dia nan por para riba nan pia? Esei ta e pregunta ku si Hulanda lo ta tin e boluntat pa hasi esei. Anto si e no tin e boluntat pa hasi esei, anto ei mi ta pidi e pueblo henter Antillas pa saka nan konklushon ku Hulanda. Pasa felis atardi. Bon weekend. Bo kontesta? Masha danki meneer. Esei mi por kontesta. E ta e ta un kos gevoelig, no? Si mi ta por a wak den futuro lo mi por a bisa si of no of kon. Ma ta importante ku nos mester laga tene nos vos i pa Hulanda sa ku nos hendenan sintá riba e funshonnan pa yuda nos. Dus tambe esei mi ta kontentu ku. A yama gezag tambe por? Sí, paso nos mester di nos gezag, nos gezag, nos pueblo, nos mester di nos gezag, paso e e ta, kon bisa, e tin e oportunidat di skucha tur lokual ku ta pasa na Boneiru pa pone huntu, I bisa Hulanda, tene. Bisa Hulanda, esaki. Te doló. Te doló, esaki ta pasa ku mi, ku mi hendenan i tambe ta. Hendenan di Hulanda toch weer di Caribisch Nederland. Correcto, si. Uno ta nos so, nos tur. Ma comprende bo, si. Paso tambe tin Nederlandse Bonaireano of Bonaireaanse Nederlanders. Cu ta biba akinan cu tambe ta den e dolor. Ma comprende bo. Y nos por door di juist papia cu otro. Ok. Haci ora bo yamada na e pueblo pasobra nos ta yegando nos fin. Mi ta puntra tur hendenan cu ta scucha papia con bo hacié via Facebook tambe pa nos tur uni djadomingo 30 di mei un or te cinco or pa nos lanta para hunto y nos uni hunto pa nos cuminsa di traha na un un bon Boneiru y esey nos por nos ta logra hunto nos por uni. Kon nos por yeg'é. Bo lo bisa Parke Wilhelmina. Parke Wilhelmina. Djadumingu, 30 di mei, un ora di merdia, den Parke Wilhelmina. E manifestashon lo dura te sinkor. Tur hende ta haña oportunidat di papia. Un eksigensia tin, hasi ku rèspèt. Si mester di violensia, papia bo doló pa e yega kaminda mester yega. Si, den un trankilidat, den pas, nos tur ta uni huntu. Anto mi tin un un kreet, manera nan ta bisa na na Hulanda, Change has got to come. Te djaluna ku Dios su poder. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti.